Akka, slama, merḥba yes-wen yid-neɣ di tedwilt n Merḥba n wass-agi, anida ara d-neqqim yid-wen d inebgawen n lḥerma, dɣa isental-nneɣ n wass-agi, ad nɛeddi ad nehḍer i wayen icudden yakk-it la radio, neɣ la radiologie. Ad yili yid-neɣ Docteur Meḥmudi Saɛid di tedwilt-agi, aṭas n wawal ad d-nawi fell-as. Syenna ad nɛeddi daɣen ar usental nniḍen, asental nniḍen, nruḥ ad, arrac ass-agi atnad deg ussan imuras, dɣa amek i d-yewwi wakken ad sɛeddin lweqt-nsen gar lɛeb, gar leqraya daɣen, d ayen ara d-yili yid-neɣ akka tin i yetxeṣṣen di tnefsit Massa Nasri. Akken ad ilin daɣen yid-neɣ daɣen akka ɣef tmehla ilmeẓyen d waddal n lwilaya n Tizi Wezzu daɣen deg wahil i d-heggan yakk i warrac-agi. Syenna ad nruḥ daɣen ar temzizelt akka n tmedyazt tagrawliwt i d-yellan deg ussan iɛeddan n Tubiret. Ayagi yakk ad t-id-nwali mbeɛd lǧingel. Ad nebdu yakan akked Docteur Meḥmudi Saɛid, ma yella azul, merḥba yes-k. Sens n tlawin timesdurar. Slama-ik dɣa. Ala d imxessert. Nferḥ yes-k a Docteur, slama-ik. Docteur, yakan awal ad bduɣ. Ad iniɣ belli nekkni ass-agi nini-d, neẓra belli Izzayriyen-nneɣ ḥercen, xeddmen u ḥemmlen ad xedmen tamurt-nsen, u yiwen gar-asen d keččini. Ɛeslama-ik a Docteur. Donc, tura aḥric-agi, la radiologie, d aḥric meqqren, yesɛa aṭas, mačči d yiwen umkan i yella. Nekkini balak ttekkiɣ deg yiwen n lǧil i d-iwalan amek i tbeddel teswiɛt si les années 80, si 80 ar dagi, neɣ amek i d-ḥekkun wid i yellan uqbel. Zemreɣ ad m-d-iniɣ, Lezzayer tezmer ass-agi ad tzux belli tesɛa le matériel, tesɛa l'imagerie, u tesɛa tani ṭṭebbat, tesɛa wid i ɣ-d-iformin, wid i ɣ-yesseɣren, wid akk, tura kra i yuɣalen d imɣaren, kra ruḥen, mi yekker-d lǧil-nneɣ nekkni tura, netta i yeṭṭfen, yeɛni, afus aql-aɣ nesteɛdil, nekkni ama di le privé, ama di public. Aṭas n les radiologues llan tura. Xas akka ruḥen aṭas, mais aṭas i d-mazal. D ayen i yessefraḥen. Il y a 1200 à 1300 radiologues en Algérie. U tamurt tebda le privé. Même le territoire national, ulac anda ulac l'imagerie, la radiologie. Ayɣer? Parce que l'imagerie, la radiologie, tuɣal d asaras i tujjya. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ la médecine neɣ tujjya bla la radiologie, ma d-nniḍ l'imagerie, kullec, l'IRM, scanner, kullec, l'échographie, aṭas n lecɣal i yellan, akked la biologie. Anda ulac wigad-agi, yewɛer bac akken ad tfed. Tmurt ɣef yeggur ufella-s ag ibna axxam-is, udi-s ufella-s lmakla-nnes, d warruḍ-is, d ddwa-nnes, is ddwa n lehlak-is, yehda Ṛebbi ur yessenɛasi agruyal-is. Donc, ma ur d-nexdim ara ce qu'on appelle le diagnostic, ttecxiṣ. Qabel matalan lbaṭaṭa. Lbaṭaṭa, txeddem le foyer infectieux, la radiologie, neɣ l'analyse, ur tezmireḍ ad tẓer acu. Et c'est pour ça tamurt-nni tefhem lecɣal, tura atan aṭas, aṭas. Même dinna tura ur tezmireḍ ad teẓreḍ acḥal les IRM yellan di Lezzayer. Sidi ixleq Ṛebbi bunadem, netta i iḥewwes. Nesɛa aṭas. Même akkagi mazal ixuṣṣ. L'hôpital public, mačči partout i yellan imejjayen. D wid d aɛewwiq i yellan, mais nekkini, lǧil-inu ma tmuqleḍ tura, nekkini xedmeɣ di le premier scanner i d-tewwi Lezzayer en 1978. Di Mustapha Bacha. Wwin-t-id asmi n lweqt-nni, Bumedyen, Rebbi. Kul aṭas ma tdumunda, ma tazgan, ḥaǧ zzyat. En 1982, wwin-d scanner Siemens, qqaren-as le DR2. Lḥaǧa tameqqrant, wala 82. Nkemmel-d akkenni, armi mbeɛd 90, ffɣen-d les nouveaux scanners. Ḥetta d taqcict-nsen. La, on décompose. Nekkini, sincèrement, yumen ɣer ad naweḍ ass-agi ar wanda newweḍ. Ad d-uɣalen s lfayda ɣer docteur, Wamma yufa di sukul ala yeḥwaǧ deg kul iɣir n tudert-is, ḥetta d lweqt n tnekra n ṣṣbeḥ, gar-as ih Rebbi i tmurt n tmannaḍt, mani d asen-d-ixleq lḥiwan u yehda-hen ar yitran. Txedmeḍ la médecine n zik, kečč. Ɛiṭ i uma la clit sɛat. Diagnostic, il faut être rapide. نعرفوا الحمارة بلي. عاد نتعلم ماكلة وحدة، ولا وحدة. ومن بعد زور هذا. Seg lxuḍert. Zzi s učču, u zzi s adawi. Wa d ɣur Yusuf. Lexdumat, ggaren-as ihen bac awal-a zemren ad xedmen bla. هو سيدي تكسن سكن القلب، كسنتي تحت. سيدي تزي. أغروم. Ttwassnen mliḥ. سموها سموم. كاين واحد النوع يسموها يا حوالي. Tukcal. Is ḥetta ddwa n lehlakat-nsen. Mani ten-ihda Rebbi. Akka, d aḥric, d aḥric s wazal-is, aya ɣef llasir neɣ tani kullec, kullec sissin ɣef llasir. Ad nsaweḍ akka ma d iseggasen, jemɛa di taqliq, tga aɣrum win tament, lkul ma tayaɛnan, yani zik ma thegger, yani ameqqrant, yict ameqqrant ma taxeddem zik. Aneqqec, teẓwib, win yeccer, lkul ṣwaḥu, tarix nnec, tarix les chansons, tarix les poèmes. Neɣ uriɣ f udrar n Bisa, ma qqareɣ dis, adrar n Bisa yemlel, s wehmur tekkren tiseḥtrin, lxir akked lehna yenɣel, inzizen yefrax, ceḍḥen tisekrin. C'est-à-dire toujours ttmeslayeɣ f la nature, xansen ɛiṭayu. Seg ucal, rucal, zzi-s a Sidna Usa, uɣersan walla. Fell-as, u zzi-s huddirt-nneɣ. F ucal af i d-nekker u neɛcer, u zzi-s a s-intett u nettireḍ. Mačči d la radio i d-ixemmen. Yerra-d Rebbi kul aneḥwaǧ i lemɛict. Netraffa di-t bac ad aɣ-herfed. Nessaɣ-as bac ad aɣ-tessiɣ. Nxeddem-it bac fell-aneɣ axdem s lkul ma tadis. Seg ucal-is, d iɣeẓran-is, d iɣyal-is. Seg ucal, rucal. Aṭṭan-agi fi d-hedreḍ, aṭṭan-agi le cancer neɣ tabaɛuct. Win iṭrufen akka, même ula deg igerdan, ass-agi yemmut fell-asen i wakken ad ttudawin. Ula d technique daɣen, d tiqdimt swayes i yezmer ad ttudawin, ula d la radiothérapie. Aguri tura, par exemple, évolué s txedmeḍ l'IRM, ur s txedmeḍ scanner. Parce que ma s txedmeḍ scanner, c'est touché, tout touché, kullec. Mačči d isegg dagi, c'est dans le monde. Quand on, meḥsub, umi txedmeḍ l'IRM. Parce que l'IRM d ddkir, c'est magnétique. Donc, ur tesɛi ara, jusqu'à présent, ur d-ufan ara tesɛa lmaḍerra. Mais le rayon X, c'est prévu. Tura kiki nniɣ-am aqerru, aqcic amecṭuḥ ma yella yerreẓ, ma twalaḍ ur yerriẓ ara, ur s-xeddem ara radio. C'est le médecin, parce que la médecine, elle est clinique, elle n'est pas radiologique. Donc, d winna kan, d ṭṭbib ay déciden ad ixdem radio, mačči d les parents neɣ akken ixdem. Donc, ilaq lɣaci ad issinen belli am la mammographie. Mačči kul ccher ad txedmeḍ la mammographie. Mammographie tesɛa lqanun, ad txedmeḍ kul ɛamayen. Kul ɛamayen, la dose-nni akken, parce que le rayon ad tawiḍ ur yetteffeɣ ara. Donc, ilaq ad tḥadreḍ, chaque 2 ans, kul ad txedmeḍ la radio, d aɛawed, d ayen, mačči d ayen i ilaqen. Ad txedmeḍ un scanner ṣṣbeḥ-agi, mbeɛd kan iɛawed-it qabel. Plutôt azekka. Donc, dagi medden akken ad nebbeɛ lɣaci, faut pas faire des radios. Ilaq ara tdécideḍ kečč ad txedmeḍ la radio. Ilaq ṭṭbib ad k-d-yini xdem-itt. Docteur, ma fehmeɣ-d, wagi ma nehḍer-d akka f, même tura kagi, les radios tura, s le matériel n tura, ur d-yewwi ara amdan ad yexdem tout le temps. Bla ma nehḍer tura f le matériel n zik, i yesɛan aṭas les rayons. Winna n zik ur neẓri ara. Zik lɣaci ur ẓran ara, yernu mačči zik. Zik ur llan ara annect-agi les moyens. Zik ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib, ad k-d-yefk ddwa, ad truḥeḍ s axxam. Ur k-yeqqar sɛeddi radio, ttwali la scopie. Ulac ttawil, mi tura llan ttawil. Tura amuḍin ma yella iḥerṣ ṭṭbib, yezmer ad yexdem rebɛa les scanners di ssmana. Winna yessen ara, winna yessen, winna ɛawed-as, mačči d lḥaǧa. Ad nexdem ṛṛadyu i yelhan, yezmer ad tt-id-iɣer yiwen, ma yella yeḍlem, ma yella meḥsub ur d-yufi ara, wayeḍ yezmer ad tt-id-iɣer win i yessen lxir. Dagi i ilaq ad nruḥ, mačči d aɛawed kan ad nettɛawad. Dagi ad nebbeɛ ɣef lɣaci, ur xeddmet ara ṛṛadyuwat kan akkagi weḥd-wen, surtout igerdan, mačči d lḥaǧa i yelhan. Ass-agi-nni a docteur, aṭas n lḥerǧ neɣ le matériel i yellan ass-agi-nni, i yeddan ar zdat daɣen deg uḥric i icudden yakk la radio, aṭas n ttiqniyat daɣen i tessexdamem, u kunwi daɣen, akka zemreɣ ad d-iniɣ, di sbiṭar daɣen aṭas kan n ttiqniyat i tessexdamem, d tatrarin daɣen, aṭas ur tent-nessin ara daɣen, aṭas n lfayda daɣen i sɛant ɣef umuḍin. Nekkni tura, si lcovid ar dagi, nessekcem-d aṭas n leḥwayeǧ ur Lezzayer ur txeddem ara zik. Nxeddem, nebda-d si l'embolisation. Meḥsub ma yesɛa un anévrisme daxel uqerru-s, akka d tipucran akkenni, nettarra-yas ar daxel les coils bac ur teṭṭerḍiq ara. Wagi d lḥaǧa i d-nessekcem en 2021, yeɛni grâce le Covid-19. Parce que imir-nni ulac lɣaci anda ruḥen, igenni yeɣleq, ulac ansa ara teffɣeḍ. Lɣaci i ɣ-rran, mumkin qqaren jebbren fell-aneɣ bac ad sen-nexdem, parce que ur ufan ara. I sin i d-nebda, atan tura ddeɛwa meḥsub ileḥḥu, yernu nniɣ-am-d lexbar, yeɛni yessefraḥen, yezmer ḥal la CNAS ar zdat, qrib, nettat i ixellṣen la radio-agi. Et si tura Lezzayer tettceggiɛ imuḍan ar lxareǧ. Donc si ar zdat ur nettceggiɛ ara. Tella daɣen yiwet la technique, tinna mačči, c'est la radiothérapie stéréotaxique, kif kif, tinna nxeddem-itt nekkni, nekkni tt-ixedmen si 2018, tinna daɣen la CNAS tezmer ad txelleṣ. Mbeɛd après le radiologue nniɣ-am, le radiologue mačči tura radiologue ixeddmen les clichés. Radiologue ixeddem la biopsie, ixeddem les drainages, les abcès, ixeddem amek i m-d-nniɣ, tinna akken yesseḥreq les tumeurs s tmes, la thermowave, thermoablation. Donc aṭas, zem d-nniɣ, il y a une évolution, yernu teṭṭfeḍ belli aql-aɣ simal nteddu ar zdat, d ayen i yessefraḥen. Tura akka Lezzayer, l'image n Lezzayer, 30 sna ar deffir, neɣ 20 sna ar deg tin n wass-agi, mačči kif kif. U zemreɣ ad m-d-iniɣ tura, l'imagerie médicale, ayen akkagi, tedda akked ddunit. Ça veut dire, on n'est pas, ur s-qqar ara belli aql-aɣ ar deffir, neɣ aql-aɣ, non, non, zemreɣ ad m-iniɣ, on est à l'international. D'ailleurs, ṭṭebbat-nneɣ, ackit lhan, ḥarcen, ma ruḥen ad xedmen di berra, ttawin-d amkan-nsen parmi les meilleurs. Wagi ad d-hedreɣ parce que je parle de ma spécialité, la radiologie, anda i truḥeḍ, parce que ayɣer tura i ten-nettawin, parce que ḥercen. Win i yessinen ara wa t-yawi. Ttawin kan wid i yessnen. Tura ma xedmen un concours-agi, xeddmen akkagi, tteffɣen-d imezwura. Donc ttextarin anda ruḥen. Wagi d aɣbel nekkni, tebɣiḍ neɣ ur tebɣiḍ. Mais qqar-asen, ncallah, ya Rebbi, wid ay iruḥen akked wid ay d-iqqimen, wid ay iqqimen akter, wid ay iruḥen. Parce que wid ay iruḥen ur sen-nettalas ara. C'est un choix de vie. Tura mi bɣan ad ruḥen, amek ad teṭṭfeḍ. Mais ilaq ad nḥader wid i yeqqimen, ad sen-nefk akken ayen i sen-iwulmen, ayen i sen-ilaqen. Ad xedmen, socialement ad ilin bxir, d win i d ṣṣeḥ. Tamurt tezmer ad terfed iman-is s warraw-is. Ur k-tt-irfed ara uberrani, ur ttamen ara. Tamurt refden-tt warraw-is. Même les régions. Les régions bac ad développer, ad tdévelopper s warraw-is, s imezdaɣ-is. I tamurt akk i ad tdévelopper. Mais kemmi ad tḍemɛeḍ ad d-ruḥen si berra k-iseggem, xaṭi. Atan nwala usan-d akk ruḥen, mi nekkni aql-aɣ dagi neqqim. U mazal aql-aɣ nettformi, nekkini, s kra n win i ixeddmen yid-i, ayen i ssneɣ ad s-sḥefḍeɣ. Nekk qqareɣ-asen i ṭṭebbat, balakut, ayen i tessnem, slemdet-t. Ayɣer? Nniɣ-as azekka ad d-truḥeḍ ɣer les urgences keččini. Ma ur teslemdeḍ ara i winna akkenni, wa amek ad k-idawi? D kečč, ur teslemdeḍ ara i wayeḍ. Amek ad k-idawi ma ad d-truḥeḍ deg yiḍ thelkeḍ? Donc, ayen akken i teslemdeḍ, ad d-tawiḍ lfayda. Ad d-tas yemma-k, ad d-tas weltma-k, tfehmeḍ-iyi? Donc, tamussni, asɣar, d win yakk i d ṣṣeḥ. Yernu qqareɣ-d nekkini, l'hôpital public, netta i d tarekkizt n la médecine. La médecine publique, d nettat i yettformin ṭṭebbat. Lukan ay yeɣli le public, ad teɣli, ad yeɣli le privé. Ur yezmir ara le privé ad yeṭṭef. Tfehmeḍ-iyi? Parce que le public d netta i yesɛan ttawil imeqqranen bac akken ad yesselmed, yesɛa les professeurs, yesɛa les moyens. Mbeɛd le privé, c'est normal ad ilin le privé. Parce que dans la médecine publique, ur tezmir ad tili weḥd-s. Parce que le public, ddewla akked le privé ttemɛawanen. Yettsemma, lukan tura kan nekkes akk le privé, azekka ur ẓriɣ amek ad nexdem. Ffɣen-d yakk i tesdawit n Lezzayer, a Mass Meḥmudi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, d ṣṣeḥ. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. U tenniḍ-d yakan nekk ayen i ssneɣ yakk, skaneɣ-t yakk, neɣ sseḥfaḍeɣ-t yakk i wid ad d-yasen ɣur-i. Ass-agi, bla ccek, sseḥfaḍeɣ-asen yakk, akken i qqaren l'imagerie, PET CT, PET scan, aṭas, aṭas, akka. Le PET scan, am d-iniɣ tidet, asmi t-id-wwiɣ, nekk d amezwaru i t-id-yewwin ar Lezzayer. Ttuɣ-t akk wagi akk. 2016 i t-id-wwiɣ si Lezzayer, i t-id-wwiɣ, yeɛni, ça n'a pas été facile, am d-iniɣ, ma d-iniɣ, nesteɛṛef d lmuɣamara, c'est une aventure. Mais on a réussi, lḥemdullah. Depuis 2016 i nxeddem, nebda le 19 mars, symbolique, c'est une date, 19 mars 2016 i nebda. Le PET scan, nekk i t-yebdan akka, mačči d, c'est pas un nucléariste. Lḥal, tura ur xeddmeɣ ara le PET scan, dayen ḥebseɣ. Tura usan-d les jeunes, atan xeddmen. Yelli, la fait médecine nucléaire, nettat i yeṭṭfen tura akka le service de médecine. U yerna acu am-d-rnuɣ, ẓer ma sɛiɣ lḥeqq ad t-id-iniɣ, newwi-d 2023, wagi nebdu le PET MR. Mačči le PET s le scanner, ad nexdem le PET s l'IRM. Dagi di Lezzayer Tamaneɣt. Dagi ad t-nexdem, newwi-d le PET scan, donc ad neldi un centre dagi à Alger. Ad d-yawin akk, parce que tura akka imuḍan msakit, teẓriḍ ar tura le PET scan, yella Tizi Uzzu i yella. Di le privé, hein. Yella di Bab Lwad, sbiṭar Lamine Debaɣin, di Bab Lwad, nella nekkni. Mais imuḍan Bab Lwad tellement yeqwa, Allah ibarek, la demande, ur zmiren ara, donc lɣaci ttruḥun da ɣur-neɣ, si 58 wilaya. 58 liwna. Si Wad Suf, si Ɣilizan, kullec, Tizi Uzzu, ad ruḥen Tizi Uzzu, lḥemdullah, yeɛni. Nekk am d-iniɣ nefreḥ parce que nekkes akk déjà ɛinat-agi akk. Lɣaci ttasen-d, ttawin les résultats lɛali, xeddmen. Dagi d lfayda. D tamurt-nneɣ i d-isfaydin, mačči d nekk. Docteur Meḥmudi, tenniḍ-d yakan belli nekkni ass-agi imuḍan-nneɣ ur ttruḥun ara ɣer berra, ilaq nekkni ad nexdem dagi, ad nexdem tamurt-nneɣ. D ayen i nwala daɣen akka, aṭas imuḍan akka n tmura i ɣ-d-yezzin, rezzun-d ar dagi ɣur-neɣ ɣer Lezzayer, u ttdawin dagini, u ttafen iman-nsen, u ttuɣalen ar tmura-nsen. Mačči d nekkni kan ara yettruḥun ar berra. Am d-iniɣ tura, le PET scan ad d-uɣaleɣ ɣur-s, llan Izzayriyen ttruḥun ar berra. Jusqu'à 2016, ad truḥeḍ anda, ur d-qqareɣ ara anda truḥeḍ, ddaw 60 melyun ur txeddmeḍ ara. Le billet d'avion, l'hôtel, wihin, amuḍin meskin. Atan tura di tmurt-nneɣ, qrib, tura ǧeɛlen acimi ad xedmeɣ 10 melyun, ur ɣlay ara 10 melyun. C'est vrai, ɣlay. Ma teṭṭfeḍ akka ddunit, amek i nettɛici tazmert-nneɣ. Mais atan di Fransa 1200 euros. Nekkni atan 600 euros. Nekkni nettaǧǧa aṭas si lfayda-nneɣ, l'essentiel, ad nesselḥu ccɣel. I le Covid-nni, anda ruḥen medden? Anda ruḥen? Le Covid-nni ufiɣ-d Izzayriyen ttdawin akk di ddunit. Usan-d ar ɣur-neɣ. Ass-agi d nekkni i yettdawin iberraniyen. Yaxi, nniɣ-am-t-id akken, nesɛa imuḍan ttruḥun si la Mauritanie, si Niger, si la Guinée, u l'Afrique, ma yebɣa Rebbi, aṭas ad d-nawi. Tura kagi, sɛiɣ 50 imuḍan l'Afrique di Tizi Uzzu. Nesɛa ttawil, lḥemdullah, nxeddem des appartements, tout. Mais wagi daɣen d axeddim. Nekkini, ruḥeɣ, melmi kan i d-uɣaleɣ si la Nouakchott. Waḥed ssmana-agi. Donc, ilaq bnadem ad yerfed aḍar-is, ad yelḥu, ad yissin medden, ad yini d acu i ixeddem. Lezzayer zik, amek am d-résumé lḥal nekkni, mačči kan di la médecine, di kullec, ccɣel une boîte noire, ur cukkeɣ ẓran acu yellan daxel. Donc, ilaq ad tt-nefteḥ, ad ẓren acu nxeddem. Nxeddem l'industrie, nxeddem wihin, nxeddem les machines à laver. Donc, c'est un moyen ad ɣ-issinen medden, bac ad U tamussni tezga tetteddu ar zdat, ilaq akwen, la formation, deg yiḥricen yemxalafen daɣen, i wakken ad teddu ɣer zdat, deg uḥric-agi daɣen n tujjya, deg uḥric daɣen la radiologie. Ass-agi, ahat kra n nnaṣayeḥ, a docteur, tebdiḍ-d yakan yes-s, tenniḍ belli amdan ilaq ara ad ixdem aṭas n tikwal la radio deg useggas, axaṭer ma d agla di ccher. D ameslay ad d-iniɣ tura, i nekk ad d-nenna yakk, wagi ad d-iniɣ tura i yelhan, i ilaq ad d-iniɣ. Les rayons X ilaq ad issin lɣaci, mačči d lḥaǧa meḥsub kan akka i isehlen, surtout igerdan, même imeqqranen. Ur xeddmeḍ ara radio parce que tebɣiḍ ad txedmeḍ radio. Txedmeḍ radio parce que teḥwaǧeḍ radio. Tlaq, ilaq. Zik nekkni ma teṭṭfeḍ amuḍin, ad teẓreḍ cliniquement belli k-yerreẓ. Donc ad txedmeḍ radio. Ur txeddmeḍ ara radio bac ad teẓreḍ ma yerreẓ. Ad txedmeḍ la radio zik, ad txedmeḍ la radio parce que teẓriḍ belli k-yerreẓ, ad teẓreḍ la fracture, est-ce qu'il ilaq-as la chirurgie, est-ce qu'il ilaq-as wi. Tura win d-yusan iqerḥ-it ufus, ad txedmeḍ la radio. A docteur, est-ce que kunwi mi txeddmem, est-ce que txeddmem les techniques-nni traditionnelles n zik, ki d-tenniḍ yakan belli amdan ma d agla nwala-t, ad nẓer belli yerreẓ, ilaq ad nẓer belli yerreẓ, ad s-nfiq belli yerreẓ, i wakken ad ixdem la radio. Llant akka les... Ilaq ara. Igerdan tura, am d-iniɣ, di l'Europe, tmura irebḥen, xeddmen l'échographie, xeddmen la radio, la fracture n warrac imecṭaḥ. Ma yufa-tt-id l'échographie, ur s-ixeddem ara radio. Parce que yeẓra belli xedmen une étude, par exemple, di Fransa. Arrac-nni umi teɛwej la colonne vertébrale. Colonne vertébrale, la scoliose. Xeddmen-asen les bandings, akken bac ad taɛwej. Xeddmen-asen les radios face profil full spine pendant 4, 5 fois par an. Mbeɛd, plus de 10 ans, arrac-nni akk ufan-d belli xeddmen les cancers si 30 sna d asawen. Donc, ils ont accusé la radiation, les rayons-nni, ixeddem akken imecṭaḥ. Donc, ilaq ad nissin. Tura kan nniɣ-am-d, mačči d amuḍin i yeddisidin acu ay yexdem. D ṭṭbib i ilaqen ad. Dagi yiwet, ad tuɣal la mammographie. Ad txedmeḍ, normalement, la mammographie, deux fois par an. Plutôt 2 ans, txedmeḍ yiwen ubrid. U daɣen, ma tili lfamilya, par exemple, à risque. Ma tini familya, teẓriḍ aṭṭan-agi ur kem-ɛniɣ, tikwal iteddu deg idammen. Donc, aṭas n tlawin, les familles sɛant. Widak-nni ilaq ara ad xedmen la radio, la mammographie. Ma d xedmen l'IRM. Parce que l'IRM ur tesɛi lmaḍerra. Parce que ma txedmeḍ tura radio, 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 mbeɛd yiwwas d lkanser, la radio, les rayons X, parce que les rayons X ur tteffɣen ara. Les rayons X, teẓriḍ tura kan ma d-tiniḍ ad tdawiḍ lkanser s les rayons. Ça veut dire qu'il n'est pas bon. La radiothérapie, c'est quoi ? La radiothérapie, c'est une radiothérapie à haute, à forte dose. Tettruẓ l'ADN, la cellule, bac ad tneɣ la tumeur. Donc, à faible dose, neɣ acu ilaq ad nḥader iman-nneɣ. Kullec, qqaren-as la contre-indication, c'est l'absence d'indication. La radiologie. Ilaq ad tessexdem, nekkni ad truḥeḍ ɣer les urgences, ad teɣriḍ, ad k-xedmen les radios, non. Ilaq ad, dagi tura les médecins généralistes, wigi ilaq ad nɛawed akk la formation, i daɣen i ccɛeb tani, ilaq ad yissin. Daɣen ilaq ad yissin, ad yissin acu d lfayda-ines. Nekkni tura zik mi d-ixdim ṛṛadyu mačči d ṭṭbib, ala, xaṭi. Yezmer ur k-ixdem ṛṛadyu. Wagi bɣiɣ ad d-iniɣ, surtout igerdan, ad t-id-ɛawdeɣ, ad t-id-ɛawdeɣ, ḥadret, ur xeddmet ara les radios i warraw-nwen kan akka. Wagi yesbedd Rebbi leqdic daɣen meqqren, a docteur, ammas-agi. D wagi, télévision telha i wayagi, ad d-tawiḍ kul amussnaw ad d-ihder ɣef wayen i yessen, c'est de l'éducation. Tesma tṛebbiḍ lɣaci, lɣaci meskint ur tessinen ara. Iǧeɛɛel tura mu s-ixdim ṛṛadyu, atan mačči d ṭṭbib. Non. Ṛṛadyu tt-txedmeḍ ma fat ilaq. Nekkni tura kagi, y a des cancéreux kma-nni, kuẓ acḥal scanner ad k-xdem, i tmura nniḍen ẓiḍ, amek ma txedmeḍ scanner? Y a une dose. Tmarka di l'ordinateur. Tmarka acḥal la dose. Kul tikkelt ma tesɛeddiḍ, ad tmarkin di le compte rendu-inek. Mbeɛd ad ḥesben. Ma la dose-nni tleḥqeḍ la limite, akken dayen. Akken xedmen lḥaǧa nniḍen. Voilà, wagi bɣiɣ ad Akka, ur ẓriɣ est-ce que amahat nḥawec-d cwiṭ akka ɣer docteur Meḥmudi. Xas akken ur d-nenni ara aṭas fell-as. Mazal. Akka, mazal aṭas. Akka, ncallah ad d-iliḍ yid-neɣ tikkelt. C'est très vaste. Ur d-nenni ara, nenna-d kan ciṭuḥ, parce que nniɣ-am-d yaxi, truḥ akk dinna. D iḥricen. Ah, oui, c'est... Oui, oui. Parce que tura, il y a des spécialistes, wa ixeddem l'échographie, yiwen ixeddem scanner, yiwen ixeddem l'IRM, yiwen ixeddem la neuro. Ad tafeḍ ixeddem kan aqerru akked la colonne vertébrale, nniḍen ur yessin ara. Donc, nlḥeq à la spécialisation. Il y a des gens xeddmen kan l'interventionnel, ur xeddmen ara nniḍen. Radiologue tura, bac ad tafeḍ radiologue généraliste, ulac aṭas. Newwi xeddmen la mammographie, c'est un spécialiste de la mammographie. Kul mazal ur nessaweḍ ara wannect-agi, mais asma ilin aṭas imejjayen-agi, la radiologie, izmer lḥal déjà nebda nxeddem cwiya la spécialité. Akka, tanemmirt-ik, docteur Meḥmudi, kečč i d-yellan yid-neɣ, yeǧǧa awal n taggara, acu tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ tiɣri, peut-être? Nɛam, d-iniɣ tanemmirt-im tameqqrant imi tnubga-agi i d-txedmeḍ. Tikkelt tazwara d-usiɣ TV4. Ɛeslama. Vraiment, j'espère avoir été à la hauteur, meḥsub nniɣ-d ayen i ilaq ad d-iniɣ. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ncallah di lehna, tanemmirt-ik, docteur Meḥmudi. Merci. Ncallah ad d-iliḍ tikkelt nniḍen, leḥbab imeddukal, mazal dima nkemmel yid-wen tadwilt n Merḥba, nruḥ tarkunt isudar, i ɣ-d-thegga terfiqt-nneɣ Raziqa Lexḍari, ad tt-id-nwali, u ad nuɣal ad nkemmel ahil n wass-agi. Di lwerca-agi meẓẓiyen i d-nufa Rabeḥ Mengelti, i yesɛeddayen tuget n lewqat-is deg ukeyyel d wesqis n tecraḍ yettarra ɣef tencirin n lluḥ d yesɣaren. D rcem yettuḥwaǧen kra kan n wallalen meẓẓiyen, am ukaryun d lkumpa, turnvis lakked d tefḍist. Wayagi i uweccem n izamulen s i s-yettcebbiḥ tiɣawsiwin-agi. Imi gar ifassen-is i yettuɣal wesɣar d tiɣawsiwin icebḥen s waṭas. Lmiti-agi yella ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara d acu-t. Bon, ssneɣ asɣar, ssneɣ asɣar, mi nniɣ-as acu i yezmer umdan ad yexdem yis. Akka, mecṭuḥeɣ, lliɣ qqareɣ imiren, Mbeɛd steqsaɣ est-ce que yella un stage akkagi n ccɣel-agi, n usɣar akk et tout. Nnan-iyi-d yella, ruḥeɣ, inscriɣ, xedmeɣ l'examen, wwiɣ-t-id, après kecmeɣ le centre de formation n Buxalfa. Din ufiɣ akk d acu, ɣef acu ttnadiɣ. Voilà, din ufiɣ acu xeddmen akk la sculpture, din i découvriɣ la sculpture, tasreqt-agi s tmaziɣt. Tasreqt-a tuḥwaǧ allalen meẓẓiyen, acku ilaq-as lxaṭer wessiɛen i wenǧar n merra ttfaṣil timecṭaḥ n rrcem. Ɣef waya, Mass Rabeḥ Mangelti yettaf rraḥa n wallaɣ-is mi ara yeddem tajɣimt n lqahwa i t-ittrafaqen di leqdic-is, syin akkin ad ikemmel amecwar-is. Métier-agi neɣ lḥirfa-agi neɣ la sculpture-agi, tasreqt-agi, ṣṣeḥ aṭas ur tt-nessin ara. Ur tt-ssinen ara parce que ur d-mmeslayen ara aṭas fell-as. Ccɣel truḥ di tatut. Uɣalen ttwalin-tt lɣaci d acebbeḥ kan i ttcebbiḥen yis, nettat xaṭi. Nettat tesɛa, akken qqaren, tesɛa amezruy. Tesɛa amezruy. Nettat, akken qqaren, tella akk d talaɣt, akk d talaɣt, la poterie, akken i lḥut. Akken i lḥut. Umbeɛd tura di lweqt-agi wacu yella akkagi, nekkni, nekkini, yecban-inu, neɣ wid yecban nekkini, bɣiɣ kan ad tt-issinen d acu-tt. D lḥirfa yettuɣalen ar zik n zik, asmi llan ttkalen lejdud-nneɣ ɣef ugama. Imi s tesreqt-a i xeddmen allalen n tuččit, am tɣenǧawin, tquslin, d wayen ssexdamen di tudert n yal ass. Ass-agi mi d-neggra di tudert tatrart, leqdic-a ucebbaḥ yennerna, dɣa nnernant yid-s uma d timacinin s yis i neǧren. Tura, ma yella s ufus, s ufus, yeɛni kullec s ufus, bezzaf ad yeɛyu umdan. Tura ilaq ad tili di quelques machines, akka am nekkini tura, par exemple. Ilaq-iyi quelques machines bac akken ad tavansiḍ. Ur tḍeggreḍ ara aṭas n lweqt. Ma d asɣar, asɣar, tesɛiḍ le choix, tzemreḍ ad d-taɣeḍ ayen ad txedmeḍ am tebwaḍin-agi xeddmeɣ akka, par exemple. Ad d-taɣeḍ, ad tettrančiḍ, ad d-tgezmeḍ. Yella usɣar, asɣar-agi d-nettaf di tẓegwa, akka am wagi tura, par exemple, ayen iban. Ad tt-id-tawiḍ, ad tt-tfaṣuniḍ iman-ik, c'est-à-dire s ufus. Voilà, c'est à la demande et à la commande. Voilà. D lḥirfa ufus deg i ttuɣalen yisɣaren d tiɣawsiwin icebḥen mačči d kra. U leḥmala n uḥirafi-agi i tudert n lejdud, d ayen i t-yeǧǧan ad d-isnulfu u ad d-yernu. Dɣa axxam n zik yesɛa tamkant meqqren deg wul-is. Ayen i t-yeǧǧan ad t-yerr d tiflut i tzemreḍ ad teddmeḍ u ad tareḍ deg uxxam-ik. S wakka, merra ayen iɛeddan ur yettruḥu ara di tatut. Nekkini, ma walaɣ akkenni un meuble akkenni sculpté, c'est-à-dire yerreẓ, nekki tazwara yakk, tazwara tettɣaḍ-iyi. Ilaq ad t-id-rreɣ akken yella. Parce que ttḥassaɣ am akken d nekk kan i ilaq ad t-xedmeɣ. Axaṭer d nekk kan i iḥassen s yis. Wayeḍ ur yezmir ur yettḥass ara yis. Nekkini ma walaɣ la sculpture-nni, ccɣel am d lxedma-inu, d aɣrum-iw. Ccɣel am akken i d-iqqar, a weddi, rwaḥ sauve-iyi-d, rwaḥ sellek-iyi-d. D ayen i t-yeǧǧan ad yeḥrez tiɣawsiwin n zik, u ad tent-isseqɛed, u ad d-isellek tiɣawsiwin n isensuten n lwilaya n Tizi Uzzu i wakken ur ttwattunt ara, u wakken ad kemmlent ad idirent u ad sɛunt azal di tmerrit. Nexdem akked les hôtels-agi, Tizi Uzzu, Balwa, Lalla Xdiǧa, ukli. Ɛawdeɣ-asen ukli immeuble-nsen, llan d iqdimen, rrẓen ukli, tura nɛawed-asen. Nexdem ayen i mu nezmer deg-sen, am kul ḥal. Di tesreqt-a, asɣar ara tḥeqreḍ ad k-issezhu, imi yal taɣawsa tesɛa azal-is, mi ara d-teɣli gar ifassen n wid yessnen lqima-s. D tagi i d tamacahut n usɣar ɣur wid yessnen lqima n tudert, i s-yefkan ṛṛuḥ i wakken ad ikemmel amecwar-is. Akka, tagi d tamacahut n wid s-yefkan azal i usɣar. Ad nuɣal daɣen a wid yefkan azal i tmedyazt, i yidles daɣen. Ad nruḥ ar Tubiret, anida d-ilin yid-neɣ inebgawen n lḥerma, ad yili yid-neɣ Mass Hettak Musa. Ad s-iniɣ azul u mreḥba yes-k a Mass Hettak. Azul. Tanemmirt imi i d-tɛerḍem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, kečč d amedyaz, tewwiḍ arraz amenzu di temzizelt n tmedyazt tagrawliwt yakan di Tubiret. Aslama-yik. Aslama-yik. Akka, ṣṣeḥ, nexdem tafaska telha. Akka d-uɣaleɣ ɣur-k a Mass Hettak, meqbel-agi ad steṛḥbeɣ s Massa Zahra Fadli. Massa Zahra Fadli, nettat i yellan ɣef uqerru n tdukla Tigejda Idurar, u nettat daɣen i yellan ɣef uqerru n uheggi n leqdic-agi adelsan daɣen. Ad s-iniɣ azul, mreḥba yes-m. Tanemmirt a Faṭima, s yisem n tdukla tadelsant Tigejda Idurar n lwilaya n Tubiret, ad m-iniɣ azul fell-am. Tanemmirt imi i ɣ-d-tɛerḍeḍ, u ad iniɣ azul merra imsefliden i ɣ-d-ittwalin lawan-agi. Aslama-yim u mreḥba yes-m, akka d tadwilt tis tlata di temzizelt n tmedyazt tagrawliwt i d-yellan akka di Tubiret, tin i d-ttheggim yal aseggas, icbi-d Rebbi. Tikkelt-agi aṭas akka i d-yellan yid-wen, aṭas n lwilayat i icurken, daɣen aṭas n yiḥricen uɣur tɛeddam. Akka a Zahra? D tidet a Faṭima, am akken teẓriḍ, tidukla tadelsant Tigejda Idurar n lwilaya n Tubiret, zemreɣ ad m-d-iniɣ d tagi d tis setta i d-nhegga n temzizliyin. Nhegga-d tlata temzizliyin mi tella tdukla tadelsant Tigejda tettabaɛ taɣiwant n lwilaya n Tubiret. Syin ɣer dagi, asmi nwala tidukla-nneɣ d tin itteddun ɣer, d tin yesɛan iseɣ meqqren, tesɛa aṭas n yemdanen i d-yettazzalen ɣur-s i wakken ad kkin yid-s. Nessamɣer tidukla-nneɣ, nerra-tt d tidukla n lwilaya n Tubiret. Lfariq amezwar Saɛid Cengriḥa, amḍebber n diwan riasat lǧumhuriya s niyaba Buɛlam Buɛlam, s Lezzayer, i lewzir n umur n berra d imhajren n tmurt neɣ berra lewzir. Zahra, Mass Hettak, i tikkelt tamezwarut ad tettekkiḍ i temzizla akka i d-tettheggi, i d-yellan di Tubiret, tettekkiḍ akka s tutlayt n tmaziɣt. Kkiɣ yakan yiwen ubrid, baqi makken yeɛni ur nfaq ara akk, iruḥ kan akkagi, même je me suis pas préparé, iruḥ kan akkagi, nzemmer ad tɛeddiḍ, ma tecfiḍ akken. Abrid-agi-nni mi sliɣ, xedmen-d aseggas ameggaz i ɣ-d-yafen s lxir. Facebook-agi. Ddeqs n tmura taɛrabin i iḥeḍren dihin di temzizelt, ha tazal 406 inadalen, waḥed 13 akken di tmura taɛrabin, vive l'Algérie, تحيا الجزائر, hiya nettat i yeṭṭfen amkan amezwaru ad tesmektiɣ. Ar tura sin inadalen i iɛeddan ar les Jeux Olympiques, uraren Olympiques n unebdu-agi, Ḥemza Yasin akked Nesrin Ḥwiri, u nettraǧu ncallah di temzizelt nniḍen ad ilin inadalen nniḍen i Lezzayer dima deg uraren n les Jeux Olympiques, deg wadal n usikel yettwazeyya. Akka, s tantala n teqbaylit, tewwiḍ-d asefru neɣ tamedyazt ɣef tegrawla. Akka. Akka, xedmeɣ asefru-agi près 4 snin aya-neɣ. Asmi walaɣ welhen-d akka ɣur-s, nniɣ-as d lweqt ad t-id-ssekneɣ. D lweqt ad t-id-ssekneɣ ɣef tegrawla, akka, nekki usiɣ-d deg Ukeffadu, akka, tella teqseḥ din cwiya, i s-ferẓeɣ. Teqseḥ cwiya tegrawla dinna, xedmeɣ-d akk ayen i d-ḥkan, ayen mi d-cfiɣ, ciṭuḥ kan akka, ḥwaǧ tirqaqin akka. Nniɣ-as d lawan ad d-ssekneɣ ula d nekki lḥeqq-iw, n wayen ẓriɣ, n wayen cfiɣ, n wayen i yi-d-ḥkan. Wwiɣ-t-id akka, d tamuqilt n wawalen akka, wwiɣ-t-id ar dinna ar Tubiret, welheɣ-t-id. Akka yis tewwiḍ arraz amenzu, ad uɣaleɣ kan ɣur-k a Mass Hettak, akken ad d-tawiḍ asefru-agi, meqbel ayagi ad d-ɛeddiɣ ar Zahra. Akka Mass Hettak yettekki-d akka s tantala n teqbaylit, s tmaziɣt, lameɛna daɣen kunwi mi txedmem timzizzelt, tella daɣen tutlayt n taɛrabt. D tidet a Faṭima, am akken i d-nniɣ, annect-agi yella-d i wakken ad t-id-iniɣ s lemɛawna n tneɣlaft n yidles akked tnemhla n yidles n lwilaya n Tubiret, bien sûr, ddaw leɛnaya n lwali n lwilaya n Tubiret, bla ma ttuɣ axxam n yidles Ɛli Zaɛmum n lwilaya n Tubiret, ṛṛadyu n Tubiret, المنظمة الوطنية من أجل الاستثمار والمواطنة، daɣen المكتب الوطني للصحفيين الجزائريين, wigi merra fkan-d afus, bla ma ttuɣ tanmehla n waddal n lwilaya n Tubiret, dɣa gar-asen anemhal Mass Lexḍer Ḥnani, daɣen i ɣ-d-ifkan afus d ameqqran. Iɛawen-aneɣ-d i wakken tafaska-agi ad d-tawi iman-is. Tella-d temzizzelt s tlata leṣnaf. Timzizzelt n tmedyazt n cceɛbi n taɛrabt, neɣ akken neqqar nekkni n ddarǧa, timzizzelt n lfasiḥ, timzizzelt n tmaziɣt. Akken i d-llan wigad i d-yellan daɣenni yettekkin di tefranin n temzizzelt-agi, wakken asefru ara d-yufraren ilmend n tegrawla n tmurt n Lezzayer. D-iniɣ kan belli yettekki gma-tneɣ Belɛid At Mejqan, netta d Duktur Cwim Taɛli, tanemmirt-nsen tameqqrant, d Duktur Ɣubrini i d-yellan f uqerru n temzizzelt-agi n tmaziɣt. Les jurys d-llan? Wigi d iɛeggalen i d-ifernen wigad i d-yufraren di temzizzelt-agi. Ur ntettu ara Belɛid At Mejqan, d yiwen yellan d aneɣmas di ṛṛadyu, d tilivizyu, d amedyaz, d acennay, daɣen d aselmad n uẓawan. Duktur Ɣubrini daɣen d amedyaz, d aselmad di tesdawit, mebla ma ttuɣ Duktur Cwim Taɛli daɣen d amedyaz, d aselway, d aselmad daɣen di tesdawit, d wigi d-yellan d iɛeggalen n tefranin ilmend n tmedyazt ara d-yufraren di tmedyazt tagrawlit. Dɣa anga i yiwi Dadda Musa Hettak arraz amezwaru, ur d-qqareɣ ara cukkeɣ yuklal-it, imi d wigi d-yellan d iɛeggalen n tefrant n temzizzelt-agi. Akka d ixulaf n Ccix Farid Ɛli akked Mufdi Zakariya, akka s tutlayt n taɛrabt akked tutlayt n tmaziɣt. Ad d-uɣaleɣ kan ɣur-k a Mass Hettak, ma theggaḍ-aɣ-d asefru-nni. Labud ad t-id-heggiɣ, ad t-id-heggiḍ kan, ad t-, yerna ad t-id-tiniḍ. Labud ad t-id-heggiɣ, surfet-iyi kan, qewmeɣ iman-iw. Akka, ma nuɣal kan, yenna-ak-id Akfadu aṭas akka ijda i d-yefka. I d-yefka, wa daɣen tella teqseḥ tegrawla dinna. Nesmekti kan agraw n Ṣṣumam ur d-yusi ara kan akka di Bgayet. Tqerbem yakk Wad Ṣṣumam, akka. D tidet. Ad smektiɣ kan Dadda Musa, mačči kan ɣef tmedyazt tagrawlit i yettwassen, tikwal am d-yini asefru, netta yeqsed lmeɛna-s akken qqaren, seg yiwet n tama-k ma d-teḍseḍ, ad tenwuḍ asefru-nni yesseḍsay, mi netta asefru-nni yeddem-d lmeɛna aṭas, d tidet. Ilaq ad tfehmeḍ, sɛiɣ lmeɛna-is d win lqayen. A Mass Hettak, yewjed usefru-nni, waqila. Asefru-agi-nni, tazwara semmaɣ-as, isem-is fkiɣ, semmaɣ-as Rrɛud n yiṭij. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi, nikit tagrawla n tlelli. Lakin imi d-ruḥeɣ wakken ad ittufham usefru-agi, xedmeɣ-as rrɛud n waṣṣaḍen, rreɛda lbaṭel. Le tonnerre des héros. Dɣa ata usefru, rrɛud n waṣṣaḍen. Amezruy ijreḥ-it ssif, ul icudd-it ukukru. Lǧehd ifukk-as wadif, ur d-iɛeṭṭes ur d-ittusu. Weḥlen daxel ilifif, tsum-iten deɛwessu. Tilkin ilefḍan lḥif, yeggra-d rruḥ ittiẓẓif, idim deg-s yettfuru. Inṭeḍ di tfekka bessif, iḥejgugel deg uẓar n nnif, tirugza yugi-as tibru. Mi sburen ṭṭlam n lɣiḍ, mi sburen ṭṭlam n yiḍ, yerẓa-t ugris d usemmiḍ, d urrif i d-ittaǧwen lɣiḍ, fad i yesluɣen amdun. Win akken i d-yerra lḥiḍ d amnafeq irfeḍ abeckiḍ, tiẓgi tefka-t i tiyiḍ, terna-d tafaruqt. Seg warṣeḍ yewwa yilliḍ, allaɣ izdeɣ-it yisiḍ, si lqerḥ-nni d-yettɛeggiḍ adrar yebda yesduxxun. Yeffi-d ucelfuɣ n lmuḥal, s nnif d lḥerma d tissas. Qersen imurar n ddel, tamukrist tefferqaqes. Yiwen yiḍ yegzem wawal, fukken lehdur i yiles, Ar d-mmeslayent tnegḥal, tadist n tmeṭṭut ar d-dduqes. Nuvember d addud n ccwal, tilla ar tt-id-yesqers. Tin i yettɛennin tekbel, ttrebbin deg-s s leɛqel, armi tuɣal d agejdur. Am tɛekkurt n wedfel seg idurar ɣer sswaḥel, tettegririb tettimɣur, din din ṣṣut-is yenfel, s agemmaḍ tezger lebḥur. Wid icudden aɛmam n ddel deg izenqan huzzen agennur, wa yerwel, wayeḍ yemzel. Kfant tjuɛal d ẓẓur, yerreẓ uɛekkaz n lbaṭel, taluft kksen-as ugur. Lulent tissas deg uɛewwiq, kksent ṭṭlam i usekkud, ǧǧuǧgent azniq azniq, iban ubrid i ugdud, ɣas akken lǧehd-is rqiq, tefka-t i tezmert afud. Tugdi dayen tbeddel amḍiq, tessensel taqlaḍt d leqyud, aɛdaw lehna ad tt-yectiq s teɣratin d lbaṛud. Di tfekka yefsi ugris, rekkmen deg-s idammen. Di Ǧerǧer armi d Luṛis teddukel tmurt am yiwen, iffeɣ-d ufellaḥ d mmi-s ɣas ifassen d ilmawen. Sekren ṛṛɛud d wurkis, abrid iḍul yessawen, deg idurar yessastay ubsis, rehten deg-s yizmawen. Yusa-d ujrad d aberqac, ɣer lmut iɛujel-d tikli, akken izehher yessewḥac, iɣumm-d merra igenni. Ula d akal yerɛaɛec, iṭij yesɛerq-as tikli, ṛṛeḥma zdat-s teḍɛec, d rrehba i d-yesseɣli. Yessenger tullas arrac, tudrin qqlent d lɣali. Seg tuget n lɣecc iṣaḍ, ansa iɛedda ṛṛbiɛ yeqqur. Trisiti tesserwa lwiweḍ, yewwa ṛṛuḥ d amidur. Lfinga tgezzem amegreḍ, tecba amger deg uhicur. Snesla tɛelleq amjahed, idim deg-s yettcercur. I watma-s yefka lɛahed, degmi ur d-ffiɣen lehdur. Ayen yeḍran deg Meẓwara, amezruy muḥal yettu-t. D ayen ur tqebbel lqaɛa, tudert, leɛnaya-s d lmut. Ifelleq udrar yebḍa di ssiɛqa tamezwarut, tacriḥt tenṭeḍ ɣef yeẓra, i yizan tuɣal d lqut. D lexyal n tudrin yexlan i ɣ-yeǧǧan ad d-nettmektay. Seg tuǧǧal d igujilen, isɣaz lǧerḥ issalqay. Ugint ad ẓeqfent wallen, acḥal yeɣlin d anazbay. Ruḥen deg uzeǧǧig n wawtay, tafsut ur tt-id-mlalen. Tagrawla-nsen d lmital, fell-as ɣezzif wawal, ttarun ɣɣaren leǧnas. Mazal d azeggaɣ wakal, mazal d azeggaɣ wakal, s lwaldin-nneɣ i t-nektal, mi t-nxelleṣ armi nefles. Tanemmirt. Yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-ik, yewwi-aneɣ yid-s tamacahut. Nettu iman-nneɣ. Akka, nettu iman-nneɣ, yewwi-aneɣ-d tallit, tallit, mi d-newweḍ akka ar taggara. Yenna-ak-id belli ass-agi wid iruḥen ɛeddan, ruḥen, lameɛna nutni ass-agi daɣen d ixulaf, akka, n Lezzayer. Ismekta-yi-d kan akka ayen i d-yenna Lɛerbi Ben Mhidi, u cbi-d Rebbi tenniḍ-d ula kemm a Zahra, mi s-yenna belli ǧǧet iḍelli-nneɣ, lameɛna azekka-nwen. D tidet, Lɛerbi Ben Mhidi, asmi t-ṭṭfen, iwin-t ad t-nɣen, imuqel-d akken qqaren ɣer lǧiha tayeffust, teggrant-as-d kan kra n ddqayeq i wakken ad t-nɣen. Ɣer lǧiha tazelmaḍt, imuqel-d atmaten-is izzayriyen, ɣas allen-is ččurent d imeṭṭawen, amek i d as-yenna? Yenna-yas: "اتركوا الماضي لنا والمستقبل لكم." Ǧǧet-d iḍelli imeṭṭi, d leɛtab, d idammen i nekni, neǧǧa-yawen-d azekka, usirem, d tudert ijuǧǧgen i kenni. Yettu lmut-is s tudert n Lezzayer. Yettu lmut-is s urfad n leɛlam n Lezzayer. Yeɛni, zmireɣ ad d-iniɣ kan d Lɛerbi Ben Mhidi, a Faṭima, ma nuɣal-d ula ɣer tmeṭṭut tazzayrit, yellan lebda ɣer tama n gma-s azzayri. Ad nuɣal ɣer Ḥasiba Ben Buɛli. Ḥasiba Ben Buɛli, taqcict n 17 n sna di leɛmer-is, asmi tt-ṭṭfen ɣer lḥebs, tikkelt tamenzut ḥekmen-as s liɛdam, i wakken ad tuɣal ad d-teffeɣ, ad temmet di la bombe-nni. Ḥekmen-as s liɛdam, ruḥent tlata tmeddukal-is ad tt-id-ẓrent si lḥebs. Gar-asent Ǧamila Buḥired. Acu d as-tenna? Tenna-yas: "Nekkini ass leflani, la date flan, nekkini ad mmteɣ. Acu ara txedmemt ass-nni? Truḥemt ɣur yemma, ad tbeddemt yid-s, u ad tt-tṣebbremt ɣef lmut-iw." D acu kan, Sɛiɣ ɣur-went ccerṭ, ccerṭ. Asmi ara testiqel Lezzayer, ad d-truḥemt s aẓekka-iw, ad yi-d-tawimt tameqqunt ijeǧǧigen zeggaɣen, s yifer zegzawen, s tejdilt mellulen, d winna i d ssenǧaq n Lezzayer. Wa yi-d-tessiwlemt s aẓekka, wa yi-d-tinimt testaqel Lezzayer. Tettu lmut-is s ḥeggu n Lezzayer, tettu lmut-is s urfad n leɛlam n Lezzayer. Kniɣ-t-id kan, wa t-id-alseɣ a Faṭima, ad iniɣ i watmaten-nneɣ, i warraw-nneɣ, leɛlam n Lezzayer ur d-yusi ara s sser akked liser. Azeggaɣ uran-t s idammen, azegzaw zerɛen deg-s asirem, amellal nwala deg-s tilelli. Iḍelli, ass-a, azekka, akken i d-yenna Buḍyaf, ad t-yerḥem Rebbi, Lezzayer weqbel kulci. Akka, tanemmirt-im a Zahra, Lezzayer meqbel kulci. Nessaram akka ad d-ilint, wa ṭṭuqtent daɣen akka yal aseggas ad d-ttuɣalent akka temzizliyin, yal aseggas ad yettili d asmekti akka n tallitin i iɛeddan akka deg umezruy n tmurt n Lezzayer. Ma d Mass Hettak, bla ccek, yura kan ɣef tegrawla, lameɛna, a Mass Hettak, turiḍ ula axxam, ilem yeččuren. Ula ɣef ilem yeččuren. Akka tella deg-s akka cwiya la philosophie. Akka ixaḍ-itt-id akka, akka i tt-id-yexdem. Ur sliɣ ara kemmini tiwiḍ-itt-id d tamufirt. Akka yenna-yi-tt-id yakan, yenna-yi-d ilem yeččuren, xaṭer ma d-yenḍ ass-agi ilem yeččuren, ilem ur yettɛemmir ara. Akka. Am ugerruj yettrun. Amek ara t-id-tɛemmreḍ? Ɛni yettru ugerruj? Yettru ugerruj. Yettru ara ugerruj. Yenna-yam ilem yeččuren. As-d-nsel a Mass Hettak. Tura, nekki d ayen, c'est l'imagination, d ayen i yellan deg uqerruy-iw akka. Labudda amedyaz akka yettargu. L'artiste, yettargu, akka, voilà. Wagi. Ɣas ma ɣas imir, ilem yeččuren. Ɣer yitran yeḥḥejgugel d arfiq n usigna d wedfel. Acḥal d tallit i iqubel laẓ, lehmum, urfan. Ijmeɛ tiriwa n laṣel, iɛus ɣef tarwa-s yezdel am lbaz ɣef icerfan. Iṭij ɣur-s i d-imuqel, tagmat deg-s teddukel. Zeddigit wulawen yeṣfan. Bninet tudert deg iɣ-yettel dduḥ-nni d aɣ-yecfan. Ufiɣ lḥala-s tbeddel, inebgi-ines d inijel. Imawlan deg-s ɣunfan. Yal wa anida yerwel, aql-am tiffeɣ leɛqel lemmer ad d-kkren wid yesteɛfan. S tsusmi i yi-d-yessawal, kecmeɣ ɣur-s s lekmal. Wehmeɣ amek yuɣal, issendag deg iḥulfan. Yeffeɣ-d usmekti yeḥḍem, di tfekka akk i t-yesbur. Ul-iw yebda asgemgem, isqers rrebg n lehdur, din dɣa yugi ad yessusem, lxiq-is aṭas i d-yessutur. Nekk din ḥedd ma yeɛlem, yerra-yi amzun d aqrur. Allaɣ itezzi am uzrem deg ulac yufa amur. Tuffɣa-s tebɣa ad tekcem, tarewla-w iwet-itt wugur. Fad-iw yuyes ad d-yagem, tala n waktay tettcercur. Ifreḥ mi walaɣ ilem, ttmektayeɣ-d asmi yeččur. Iruḥ leɛqel serrḥeɣ-as. Tikti deg-s tettekmumus, tettezzi din kan tettfaras ɣef lehna i d-iyi-tettrus. Din dɣa allaɣ yettargun, yesseglalez-iyi di yal taɣawsa. Ttaẓeɣ ar wayen i d-irennun, teɛjeb-iyi d lemwansa. Amkan-nni yeɣɣaz deg-i amdun, yelḥeq ɣer wegni n tasa. Ukin-d akk wuḍan yettrun, lulen-d wid yemmuten ass-a. Walaɣ bab i d-iteddun, yerra-d lmal-is yeksa. Yemma-nni i yi-ttbuddun, makken tefka-yi-d taɣawsa, setti teqqim ɣer lkanun, tettṣuḍu times tensa, jeddi yesbur aqelmun. S yinzan i yi-d-iweṣṣa. Kecmeɣ ɣer wussan yettrun. Kecmeɣ ɣer wuḍan yettrun. Ɣer lkanun ṛwan taḍsa. Ixef-iw yenhewwal. S tmuɣli d-yettnawal, lferḥ d wurfan. Asmi yesseɛdel tebrek temlel d zzhu yesserfan, Din dɣa mi d-yuɣal ɣer lehna n ccwal, ziɣ d ilem i yi-d-yufa. Ziɣ leḥyuḍ ḍlan ammus, terka tgejdilt d usalas. Akufi-nni anda yettrus i ucbayli-nni llan akken d alemmas. Aẓeṭṭa-nni ixuṣ, d tissist i iwerten lǧerra-s. Ifuk weɛlaw d ubernus, tiɣerɣert tbeddel ṣṣura-s, iɣunfa-tt uḍar-iw uɛeffus, ur d-yeggri deg-s uɛessas. Jemɛeɣ-d ul-iw d awemmus, d timdelt i rniɣ fell-as. Tanemmirt. Yeɛfu Rebbi a Mass Hettak. Mass Hettak, win ad iɛicen tudert, ad iɛic tudert deg uxxam neɣ deg umekkan i d-yekker, ad yaweḍ lawan neɣ lweqt anida ara iruḥ syenna, neɣ ad t-ihajer, neɣ ad iruḥ, ass-nni mi ara d-yuɣal, ad d-yaf wiyaḍ zedɣen-t akka. Netta lameɛna, ama ahat ad t-id-yaf d ilem, ur d-yufi ara akk wid i yellan dinna. Lameɛna, netta deg uqerruy-is yeččur. Ala, mačči ur d-yufi ara ḥedd izedɣen-t, yufa-t-id d ilem. Tigejdit-nni terreẓ, leṣwar-nni hudden, yemɣi-d deg-s unajel, kullec akk yella, netta ma d-yettmektay akken asmi yella d aqrur. Asmi akken yettewḥadar din, asmi akken yurar deg izenqan-nni, asmi s-dduklen akk irebbawen-nni i t-yettḥibbin akken. Yezha, yefreḥ, axxam-nni yuɣal-as d lberj. Mbeɛd ma t-iwala akkenni, yemɣi-d deg-s unajel, iɣerban ɣlin, teẓḍa tissist deg-s, tiɣerɣert-nni anda yemrarɣ akkenni, mačči d tinna. Yemɣi-d deg-s uẓegḍuf, rrbiɛ. Kulci ibeddel. Dɣa, nekki akka d ayen i ḥusseɣ deg wayen ur twalaɣ. Ɣur-k yeččur, xas akken d ilem. Lakin, ɣas akken ttwaliɣ-t akk akken akkenni, qqareɣ-as, acimi, acimi akka, i wayen akken iɛeddan akken i lejdud-nni nneɣ, deg wayen i ttwarebbaɣ akken dagi, acimi yuɣal akka tura? Acimi ur t-ttḥadareɣ ara? Acimi ur t-jemmɛeɣ ara nekki? Acuɣer ur t-ḥerzeɣ ara? Acimi t-ǧǧiɣ? Dɣa, nekki dagini ur d-hdireɣ ara kan ala fell-i, xaṭer mačči ala fell-i nekki weḥd-i. Yal yiwen kan yesɛa tudert-is. Ɣef wayen i d-nniɣ, imawlan deg-s ɣunfan. Gad n tura tura, am akken i nɣunfa axxam-nni aqdim, ur nettezzi ɣur-s, nunef-as i yettwaɣ, nunef-as akk. Akka, labud amdan ad yuɣal ar laṣel-is, ad yuɣal ar tjaddit-is. Ula di temsizzelt ad uɣaleɣ kan ɣur-m a Zahra, ur tettum ara wid iqedcen, wid ixedmen, terram tajmilt akka i wid i yesbedden akka idles di tama n Tubiret. D tidet, tuɣal tejmilt, dɣa tesmektaḍ-iyi-d, tanemmirt-im tameqqrant. Tuɣal tejmilt ass n amenzu, imi timzizzelt-nneɣ neɣ tafaska-nneɣ tebda si le 10 almi d le 14 i tebda. Dɣa, ass-nni l'ouverture officielle, le 11. Nekkni le 11 i tt-nebda. Tuɣal tejmilt i Muḥemmed Salim, i ixedmen neɣ i d-yecnan tizlit-nni Ixwani la tensaw ccuhada. Tuɣal-as tejmilt s lferḥ d ameqqran i wergaz-agi i d-yefkan aṭas i tmurt n Lezzayer, d yiwen n wemjahed yefka-d u mazal ad d-yettak. Dɣa nerra-yas tajmilt dinna. Tuɣal tejmilt daɣenni i yiwen unaẓur d amjahed, Seɛdawi Ṣaleḥ, ad t-yerḥem Rebbi. Tuɣal tejmilt wis tlata. Tlata iwumi nerra tajmilt, waqila iruḥ-iyi wis tlata, Faṭima. Seɛdawi Ṣaleḥ, nniɣ-d Muḥemmed Salim, truḥ-iyi. Lakin yiwen umjahed, win i d-ifkan akken arraz, ma d win akken daɣen. Anwa? Win akken i d-ifkan akken. Winna cukkeɣ d Muḥemmed Salim, icbi-d Rebbi. Yella Muḥemmed Salim, yella, mi k-d-nniɣ, Seɛdawi Ṣaleḥ. Seɛdawi Ṣaleḥ, dɣa ad iniɣ tanemmirt i Faḍel Ḥasan, le dessinateur-nneɣ, i ixedmen trois tableaux. Yiwen ixdem-it i Seɛdawi Ṣaleḥ, anga i d-iweṣṣef tizlit-nni-ines, Yecreq yiṭij yuli wass. Anga i yerra i Muḥemmed Salim, Ixwani la tensaw ccuhada. Mebla ma ttuɣ, mmektaɣ-t-id tura, xaṭer ayɣer nerra tajmilt i lǧil n yiḍelli, d lǧil n wass-agi mazal ixeddmen ɣef tmurt. Nerra tajmilt i gma-tneɣ Qar Ɛali, d yiwen n wemyaru si lwilaya n Bumerdas i d-yessufɣen yiwen n wedlis s wazal-is, yettemcabin ɣer yiwen n wedlis n Mufdi Zakariya. Dɣa ula d netta, anga d-ihder ula ɣef Ǧerǧera deg wedlis-nni, nerra-yas tajmilt i tgejdit-agi tis tlata i tsuta n wass-agi atta. Akka, tanemmirt-im a Zahra. Ncallah d leqdic i mazal i tettkemmilem, xaṭer d ayen ur tḥebbsem ara, xaṭer yal tikkelt tettuɣalem-d ar ɣur-s. Ad uɣaleɣ kan ar Mass Hettak. Lina yenna-yi-d belli am d-awiɣ yiwen usefru, yebɣa ad t-id-yawi. Wagi d asefru i turiḍ ɣef yemma-k, akka. Ad t-id-tawiḍ, Mass Hettak? Ad ɛerḍeɣ, ma lla yessurfen imsefliden, xaṭer ɣas ahat akka ɣelṭeɣ. Aṭas n leqdic i yexdem, aṭas n yisefra, aṭas n wasmi i yebda yettaru. Isefra-ines, mačči kan ɣef yiwen ṣṣenf i ixeddem isefra-ines. Sya ɣer dagi ad tafeḍ Dda Musa Hettak, nekk ur t-ssineɣ ara, am d-iniɣ armi d tikkelt-agi. Tikkelt-nni iɛeddan yusa-d ittekki i temzizzelt-nneɣ, mi ur t-nessin ara mliḥ, akken iɛedda s lxeffa. Iruḥ, cukkeɣ zemreɣ ad d-iniɣ a Dda Musa iman ur d-ɛewwleḍ ara ad tekkiḍ di temzizzelt. Iruḥ-d kan akka, yeɣra-d asefru, yuɣal. Mi tikkelt-agi cukkeɣ iɛewwel-as-d, yiwet akken i yenna Meɛṭub Lwennas, ayen ɣef ggulleɣ ad t-awiɣ. Ula netta yeggul-d waqila tikkelt-agi ɣef warraz yiwet. Cukkeɣ ur t-id-yewwi ara ɣef usefru-nni, ma neɣ tikkelt-agi a Zahra. Ur t-id-wwiɣ ara, ma bɣam ad wen-d-awiɣ yiwen usefru nniḍen, semmaɣ-as Tikerkas n tidet. Tikerkas n tidet, tagi daɣen kif kif, d tikerkas lameɛna d tidet. Acu yettɛǧab Dda Musa Hettak? Yessexdam imeslayen iweɛren neɣ awalen iweɛren. Yettruḥu s amawal, yettnadi-d dinna, yettawi-d imeslayen-nni, yewɛer wemdan, xaṭer nekkni nhedder taqbaylit. Mačči tamaziɣt académique i nhedder nekkni. Donc, Dda Musa acu ixeddem, yettruḥu s dictionnaire, s amawal, yetteddem-d awalen-nni, yesseqdac-iten di tmedyazt-ines. Ma ur tnudaḍ ara, yewɛer ad tfehmeḍ tamedyazt-ines. Neɣ ma ur d-llan ara les membres de jury-nni d wigad yessnen tamaziɣt, yewɛer i wakken daɣen ad xedmen, ad ssifen asefru-ines. Akka as-d-nsellem ɛla i Mass Hettak. Ihi dɣa wagi semmaɣ-as Tikerkas n tidet. Ceṭṭḥeɣ di tmeɣra n lḥif, lferḥ-iw ziɣ d asemmaḍ. Di tzeqqa nekki d ukrif, deg tebḥirt-is ttafgen yegḍaḍ. Yak d illel ma ur nesɛi rrif, ay ul ula anda trewleḍ, s tuggna-s yegma uɣilif. Ɣemqeɣ yermi d amekraḍ. Tettweswis yid-i tensa, lehmum-is d lemwansa, tezga deg-i tezzuzi. Nekk ttruɣ, nettat teḍsa, terra-yi iḍelli d ass-a, ḥulfaɣ s wakud itezzi, belɛeɣ deg imi n tnafsa, ur ẓriɣ ansi d-tusa, ɣer lmut i tettak anzi. Tcewwel-iyi am ddeɛwessu. Tzeggir-id ɣer wusu, d lehmum i d-terrusu, ittjafjaf deg-s umeḍraḥ. Qqareɣ-as beɛɛed-iyi wexxer. Anda ruḥeɣ ad yi-d-teḍfer, tenta deg-i tsemmer, tegguma ad iyi-tserreḥ. Tikwal tebna-yi lebruj. F irebbi tessers-d agerruj, aziɣ afus-iw deg uremmuj, d allaɣ-iw i yi-tjeggeḥ. Seg wayen akken ifuten iruḥ, terra-yi tudert tfuḥ. Turar am yissi am umecṭuḥ, tesserwa-yi aqlileḥ. Zzher rrbeḥ izgel-it, nettat ad yi-tt-id-tawi, tettkellix fell-i tettu-t. Teɛlem yis-i ččiɣ tiɣrit. Lɣebn-iw ɣur-s d tafsut. Tcebbeḥ-iyi-d akk ddunit, teččur-iyi-d takufit, kul lxir yelli-d tawwurt. Mi d-ukiɣ ziɣ d tawaɣit, laẓ-iw imceḥ-d tarbut. Deg irebbi n wuḍan yettru. Rseɣ amzun di lkanun, s yirrij i yi-tessedhuy. Iles-is d asafu tqewjej. Ul meskin yerwa lejlej, di lqaɛ iɛawed aɣelluy. Bɣiɣ ad kecmeɣ s allaɣ, ad t-rreɣ iqqur am medɣaɣ, ur ittḥussu ur d-yisru. Meɛna a lbext-iw tebɣiḍ, tḥemmleḍ tiferɣ ifares. Ad k-id-ɛezzin ma ur d-tukiḍ a lɣiḍ ay icuffen s nnefs. Teqqen-ik deg lemdawed n yiḍ. Teqqen-ik deg lemdawed n yiḍ, tenfeq-d i uqjun iɣes, ur tettcuddu, ur tettxiḍ. Tkemmel i ucerrig aseqres. Limer ad d-yeḍḥu d ṣṣeḥ, ad d-yuɣal wayen ifuten. Tameɣra alamma d ṣṣbeḥ, ad d-lalen akk wid yemmuten. Imi i ṭṭlam i tcebbeḥ, i uḍajin, imi i ṭṭlam i tceṭṭeḥ, i uḍajin imi tcebbeḥ, asɣar aquran yefteḥ, lbext-iw iger-as iɣallen. Tanemmirt-ik, a Mass Ḥettak, ad k-yeɛfu Rebbi. Taga d tamedyazt akka a Zahra, lukan nessaram ad ɣ-d-yernu aṭas, aṭas. Tidet, lemmer yili lweqt aṭas, akka ad nkemmel. Lameɛna nessaweḍ-d ar taggara akka, a Mass Ḥettak, wala ma ǧǧiɣ-ak-d awal n taggara. Awal n taggara, ad ken-snimreɣ tamenzut kunwi, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tɛerḍem. Akka. Ssarameɣ ad neɛjeb akk i yimsefliden, i widak i ɣ-d-isellen. Atan tɛejbeḍ-asen si tura, ad ak-d-qqaren yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u tanemmirt i kečč i d-yellan yid-neɣ, u tanemmirt daɣen ɣef yisefra i d-tewwiḍ. Ihi, ḥemdulillah, ḥemdulillah. D akken ur nekni i d-neqsed, neqsed i wakken ad sen-neɛjeb, ur d-neqsid ara, neqsed akken ad d-nessekfel daɣen. Akka am wagi d-wwiɣ akka ɣef uxxam aqdim, akka ɣef unatan-agi, nekk ḥesbeɣ axxam aqdim amzun d yemma. Ilaq ad t-nḥader, le patrimoine i nesɛa ilaq ad t-nḥader. Akka ɣef tegrawla-agi. Abernus d tanaṣlit. Akka tagrawla-agi, daɣenni ilaq ad tt-id-nessekfel, ilaq ad nwali acu yeḍran iḍelli bac akken tamurt-agi ad ɣ-tiɛziz akteṛ. D ayagi. Lḥaṣun, tura ad snemmreɣ akk, ncallah, kunwi akked tfaska-agi texdem akka daɣenni, ur tettuyeɣ ara Zahra. D'abord, nniɣ-as kemmini mačči Zahra, kemmi tasedda n Ǧerǧer. K-iɛuzz Rebbi a Dda Musa. Xaṭer walaɣ amek i tqeddec. Ad sellmeɣ akk ɣef tmurt n Leqbayel. Tanemmirt-ik, tadukli tadelsant. A Dda Musa. Akked la famille-inu, akked lɛerc-inu Ukeffadu. Akeffadu s umata. Tanemmirt-ik, Mass Hettak, awal n taggara akka ɣer Zahra s lemɣawla kan. Ad iniɣ tanemmirt a Faṭima, i kemmini, tilivizyu TV4 tamaziɣt i ɣ-d-ifkan tagnit-agi i wakken ad nili yid-wen. Smeḥt-iyi kan ad iniɣ tanemmirt i Ɛebdelmalek Bumenǧel, Muḥemmed Baɣura, Ɛwaǧ Lɛaribi, d Laḥsen Brahim, Ɛebdelqader Ɛarabi, Ḥsen Ciban, Amir, Fatḥ Muxtari, Belkbir, Kamal, Riḍa, wigi d akk i d-yellan di tfaska-agi, qedcen yid-neɣ s waṭas, bla ma ttuɣ xalti Farida d xalti Lɛarem, daɣen i d-ibedden yid-neɣ s waṭas di tfaska-agi. Nekkini bla ma ttuɣ aqcic-nni amecṭuḥ i d-yeddan yid-m, Sid Ɛli. Sid Ɛli Faḍli, akka. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, d mmi-s n gma, dɣa lukan ur t-id-nniɣ ara susem kan. Sid Ɛli, tanemmirt a Faṭima, Sid Ɛli Faḍli, Wiṣal, yemma taɛzizt, axxam-nneɣ merra. Tanemmirt-im a Zahra, tanemmirt a Mass Hettak i d-yellan yid-neɣ, leḥbab imeddukal, mazal dima ad nkemmel, ad nruḥ ad nwali tizlit n Bilal Muhri, umi yeqqar A yemma, ad nruḥ ad tt-id-nwali, ad nuɣal ad nkemmel. Tizlit Bilal Muhri, umi yeqqar A yemma. Dɣa nkemmel kan dima deg wahil n wass-agi, aḥric aneggaru n tedwilt n Merḥba n wass-agi. Akken i d-nenna yakan belli ussan-agi d ussan imuras yakit arrac, imeɣriyen daɣen, akka ffɣen yakit lkunji, deg ussan n imuras, yal yiwen amek i ilaq ad t-isɛeddi, yal yiwen amek i yebɣa ad t-isɛeddi daɣen, yal yiwen daɣen acu n ttawilat i s-yettwanefken i wakken ad ten-isɛeddi. Lameɛna daɣen akka llant tmehliwin daɣen akka i d-yettilin beddemma, dima ttheggint-d akka leqdic i wakken akka ad d-ruḥen warrac ar dinna, i wakken ahat ad lemden tiɣawsiwin nniḍen, ad lemden tamusni nniḍen. Dɣa ɣef wayagi ad d-yili yid-neɣ Mass Racid Qeddac, netta i d-yusan akka si tmehla n ilmeẓyen d waddal. Ad k-iniɣ azul u merḥba yes-k. Azul fell-am, azul akk widak yettwalin akka l'émission-agi srid. Ad d-iniɣ s yisem Mass Ɛziz Ṭahir, anemhal deg ilmeẓyen d waddal, yisem aussi, s yisem tawacult akk les cadres de la jeunesse et du sport, la wilaya de Tizi Ouzou, tanemmirt ɣef leɛraḍa, u ncallah ad nili xfifit akk ɣef widak yettwalin nnuba-agi. Ncallah, nekkni nessaram kan daɣen a Mass Qeddac, i wakken ad nessiweḍ daɣen aṭas, ad nessiweḍ le message, neɣ akka yakk ama i imawlan, ama i warrac daɣen, wid mazal, ahat mazal ur d-qerrben ara akka ɣer yexxamen n yilmeẓyen yakit, i wakken ad walin leqdicat i d-tettheggim yakit, ad d-asen i wakken ad ẓren daɣen. Ɛla kulli ḥal, nekkni au niveau de la wilaya de Tizi Ouzou, lxedma-nneɣ ẓran-tt akk tiwaculin, akk les parents, akk les enfants, neɣ les jeunes, akk ẓran akk acu nxeddem, soit à l'occasion les vacances, neɣ même pour célébrer d'autres, organiser d'autres activités, ad d-iniɣ. C'est l'occasion, imuras-naki, pourquoi ? Parce que la jeunesse et du sport, iswi-ines amezwaru, c'est la gestion du temps libre, les jeunes. C'est la période anda les jeunes akk atnan en congé, ffɣen akk ad merrḥen, sɛan smanat, automatiquement, ad nwali qbel 3 cchur-nni leqraya, anda les parents, les derniers temps, akken neẓra belli xeddmen trop de pression ɣef warraw-nsen, ɣef leqraya-nsen. On profite de l'occasion, puisqu'ils sont libres, anda akk les établissements de la jeunesse et du sport i yellan au niveau de la wilaya de Tizi Ouzou, tracin akk un programme d'animation, c'est pas que les après-midi, c'est toute la journée, si ṣṣbeḥ ama d tameddit, ça veut dire tiwaculin ad ruḥent à l'établissement, ǧǧen arraw-nsen dinna, llan des encadreurs dinna, il y a des éducateurs spécialisés, il y a toute une équipe d'animateurs, et les pris en charge, sɛeddayen la journée ensemble dinna. Iswi-nneɣ d amezwaru, nekkni neqqar-asen d'ailleurs, ǧǧet leqraya, leqraya attan di lakul, aki c'est des établissements de la jeunesse, c'est l'animation, tekksem cwiya lxiq, tdéfoulim, swayes, automatiquement, on organise plusieurs activités, des activités ka i nwala imeẓyanen ḥemmlen-tent, c'est beaucoup plus les activités sportives. Il y a aussi des activités scientifiques, il y a des activités de loisirs. Pour l'instant, et depuis le jeudi passé, commence le programme, ok, ça se passe très bien au niveau des maisons de jeunes. U tiwaculin, et puis même tura les mamans ma accompagner les enfants, ttɣiman yid-sen dinna, ils participent même i l'activité-nsen, txeddem une certaine ambiance familiale. D acu i nebɣa nekkni, ad nesqerb mliḥ tiwaculin ar secteur-nneɣ, neɣ les établissements, ad nɛawen même di leqdic. Akka dɣa, akken i d-nniɣ yakan, llant akka les activités, neɣ llan leqdicat i yellan, ttilint les ateliers, neɣ lwercat i d-yettilin dinna. Neẓra belli mi ara d-rzun akka warrac, yal yiwen s leɛmer-is, s l'âge-ines, yal yiwen daɣen d acu i iḥemmel, yadra ass-agi win ara d-yasen ad d-yaf yakk le programme i d-theggam, neɣ ahil i d-theggam, zemren wigad-agi, yal yiwen ad d-yaf lebɣi-s dinna. Nekkni, ɛla kulli ḥal, la catégorie d'âge, nekkni plusieurs catégories d'âge i yettilin les établissements de la jeunesse, llan imecṭaḥ entre 7 et 13 ans, 7 snin ama 13 sna, llan wiyaḍ-nni si 14 sna ama 22, u llan wiyaḍ-nni si 22, disons, généralement, ama 30, 35. Mbeɛd, chaque catégorie, nettpropose-asen les activités i sen-ilaqen. Imecṭaḥ-nneɣ, généralement, c'est l'animation sportive. Ma txedmem des activités sportives, ad ruḥen ad xedmen les dessins, ad xedmen l'informatique, ad xedmen des trucs am soroban, d'autres activités. Mbeɛd, chaque catégorie propose un programme, dans l'ensemble, ɛacen ensemble, quoi. Ɛacen kif kif di l'établissement, toute la journée, ttɛeddin akk ensemble. Nniɣ-am l'avantage, c'est que les derniers temps, quand tiwaculin ẓran l'importance les maisons de jeunes, les maisons de jeunes, ẓran l'importance, ma ttasen yeqqar tameddit ma d-yekcem s axxam, twalam amek yeddifuli, yesraḥ quelque part, yesraḥ bien, d s axxam i t-yeɛǧeb lḥal, ttɛawaneɣ deg wannect-en. Et aussi la catégorie imeqqranen, mačči kan d imecṭaḥ, imeqqranen, généralement xeddmen fin de journée, tameddit ma tfuk leqraya, neɣ tfuk lxedma-nsen, ttruḥun-d ar uxxam n yilmeẓyen, ad xedmen l'activité, généralement, c'est les activités scientifiques, les activités de loisirs, am la musique, imeqqranen beaucoup plus la musique. Sinon, imecṭaḥ, en plus, leqdic-nni, mačči kan leqdic yeɛnan yettɣiman zdaxel l'établissement, au contraire, yella leqdic wayeḍ, netteffeɣ des randonnées, nxeddem des excursions, des journées de plein air, nettawi-ten dar ki Alger, d iḥewwasen, ttruḥun ar udrar. Ça veut dire quelque part, un groupe ad yeqqim ad ixdem au niveau de la maison jeune, d'autres groupes tteffɣen, ttḥewwisen. L'essentiel, nekkni, lferḥ-nneɣ ma t-nwala akken fin de journée, les familles ferḥen, les enfants ferḥen, tettun cwiya la pression-nni n leqraya. Akid nwala-d akka kra n ttṣawer yakk, a Mass Qeddac, mi telliḍ yakk thedreḍ-d, dɣa arrac-agi akken i d-tenniḍ yakan, ad ten-nawi ar twennaḍt, ad ten-nawi ar berra, ad ten-id-nessufeɣ ama ahat gar rebɛa leḥyuḍ-nni deg wayed llan akka, ma ad ten-nessufeɣ dɣa ar twennaḍt, ama ahat ula d lmux-nsen yettelli, d ayen i ten-yettaǧǧan akka ttferḥen mi ara ruḥen ar dinna, u d ayen yettaǧǧan daɣen ula l'assimilation, ça veut dire ttaḥfaḍen neɣ ttelmaden daɣen kter ma yili deg lazem. C'est ça la différence entre une maison jeune et l'école. L'école, ad ikcem uqrur, ad iqqim, ccix ad t-yesɣer, mais nekkni maison jeune, il apprend des activités socio-éducatives, il apprend, yettɛellim, en même temps, d lɛeb i ilɛeb. Surtout imecṭaḥ-nni entre 7 et 13 ans, en même temps, yettlaɛab. Parce que généralement, ils sont satisfaits, ferḥen, yettɛǧab-iten ad nexdem akken, et à chaque fois, ils nous demandent, chaque fois, ccix ad nuɣal azekka, ma mazal akka, xemten akka, d acu nekkni nettwala la réaction-nsen, nefhem belli ils sont satisfaits. Nefhem belli ferḥen, yeɛǧeb-iten le programme i sen-nexdem. D annect-en ce qui nous encourage, nekkni mačči kan weḥd-i, ɛla kull ḥal, en tant que chef de service, mais toute la famille de la jeunesse et des sports de Tizi Ouzou, surtout les cadres de la jeunesse, yeɛni, d'ailleurs, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef wayen xedmen, parce que c'est des gens sérieux, compétents, ḥemmlen lxedma-nsen, ils prennent sérieusement les jeunes, mačči kan à 6 mois d'une activité, xdem ad t-yeǧǧ, non, ils les encadrent, ou d'ailleurs, les activités scientifiques, tella une rencontre nationale actuellement di Ɣerdaya, nceggeɛ des enfants ɣer dinna, isawlen-iyi-d le ministre, barakallahu fikum, ceggɛen-aneɣ des enfants, 13 yid-sen, xeddmen leḥwayeǧ, au niveau du ministère, ur fehmen walu, ça veut dire, teẓram belli tella lxedma, d'un côté, c'est l'épanouissement, et lǧiha tayeḍnin, il apprend une activité, ur yettɛellim ara di lakul. Ad tt-yettɛellim kan deg yexxamen-agi n yilmeẓyen. Akka i neẓra kan, a Mass Qeddac, amdan yezmer ad iɣer u ad ifaz di leqraya-is. Amdan daɣen, toujours yesɛa lḥaǧa nniḍen, ccɣel, on peut dire, une passion, neɣ i lḥaǧa, neɣ lhiwaya, kama nniɣ-d akka s taɛrabt, d tin i yezmer ad yesnerni, ma deg yella yemyagar daɣen akked wid i t-yecban, dɣa di temliliyin yecban tigi-dagi, u d ayen ad d-iban deg-s ar zdat. Akka i ttcfiɣ akkenni, aql-i di secteur akki depuis 94, j'ai encadré à l'époque d imecṭaḥ, tura twala akk meqqrit, wa d ccix di l'école, wa d ccix di la musique, wa d ccix di sport, wa d ccix, ça veut dire l'activité tixeddem mecṭuḥ, mais avec le temps, yekcem soit, yekcem dans une association pour encadrer l'activité n yitɛellem akken, ça veut dire, c'est pas mi meqqar, yesɛa ara aucune relation avec l'établissement, au contraire. Timɣurin nettaf-iten pour encadrer yid-neɣ, ça veut dire, on les regroupe, ad ten-nawi, ad xedmen l'activité ensemble. Xas il commence, c'est un simple adhérent, d amecṭuḥ, mais avec le temps, ma d imɣur, nettawi-t-id ad Les petits talentueux, akka ttekkren-d. Sɛan des talents. Amecṭuḥ, ad d-iniɣ, au départ, les premiers jours, ur ten-nessin ara. Mais cwiya, cwiya xeddmen yid-neɣ, nettfaq belli imecṭaḥ akk ssnen, il n'y a pas de différence. Nekk ixeddem le secteur-agi, ẓriɣ-ten. Mačči wa k-yessen, wa k-yessen, au contraire. Il suffit juste ad tissineḍ amek ad txedmeḍ yid-s, amek ad tɛelmeḍ la chose-nni, ad tt-iḥemmel, ad uɣalen ttḥewwisen fell-as. Alors, la plupart n widak, yeɛni ttɛawanen l'encadrement, ils étaient des adhérents des établissements, meqqren, xeddmen yid-neɣ, c'est pas des fonctionnaires, mais c'est des bénévoles, ḥemmlen lxedma-nni, ttɛellimen-tt imecṭaḥ wiyaḍ-nni. Quelque part, l'objectif, neɣ, mi yella d amecṭuḥ, atan on l'a pris en charge, mais ma d imɣur, atan nufa-t yid-neɣ, leɛtab-nneɣ, akken qqaren, yeffeɣ ar tafat. Ar tafat, akken neqqar a Mass Qeddac. Nuɣal kan ar temsalt nniḍen, mačči d tamsalt nniḍen, ma nkemmel kan deg-s yakan. Ass-agi-nni, dɣa leqdicat-agi xedmen yakit, d wid i yebdan yakan deg wussan n imuras, lameɛna yecbi-d Rebbi, même leqdicat-agi llan daɣen berra imuras daɣen, akka. Oui, nekkni, ad d-iniɣ ḥaǧa, la direction de la jeunesse et des sports, neɣ le ministère de la jeunesse et des sports d'une manière générale, c'est, Nekkni c'est une direction, ur nḥebbes ara lxedma-nneɣ. Nxeddem les week-ends, nxeddem les jours fériés, toute l'année, ça veut dire 12 sur 12 nxeddem. Deg uzɣal nesɛa un programme spécial, les vacances d'hiver un programme spécial, ad nruḥ aussi le mois de carême nesɛa un programme spécial, et les vacances de printemps aussi nesɛa un programme spécial. Ça veut dire toute l'année, les maisons de jeunes sont ouvertes. Wacnu huwa lmumen i qqaren iqurar, ttruḥun à l'école. Ça veut dire ttruḥun ar 9 ṣṣbeḥ bac yaxdem l'activité, ttruḥun-d les mardis et les week-ends. Din i ttilin, ur sɛin ara leqraya, ttruḥun-d les établissements. Mais nekkni, quelque part, on profite l'occasion anda il est libre, yesɛa lweqt yeqqar ara, dinna ayen akk i nezmer ad t-nexdem, amek ad t-nɛawen, amek ad s-nexdem un programme, yeɛni, i yeḥwaǧ, on profite de l'occasion, parce qu'une fois, à partir du 7 janvier, ad uɣalen à l'école, ad tenqes cwiya, ad tenqes l'activité, mais ad teqqim kan concentrée entre mardi après-midi, vendredi et samedi. Mais entre-temps, il y a d'autres activités pour les adultes. Des activités, les adultes, et généralement les adultes, mačči la journée, ttruḥun-d fin de journée, mais dans l'ensemble, ɛla kulli ḥal, akken qqaren tamacint ur tḥebbes ara, nekkni nxeddem, nxeddem, u lḥemdulillah, ɛǧben-aɣ lḥal, en tant que fonctionnaire, c'est un devoir, ɛla kulli ḥal. Akka, tanemmirt-ik, afud igerrzen u iǧehden daɣen. Ad nuɣal akka ar usentel nniḍen, win i d-theggim daɣen, ahat les projets neɣ isenfaren. Aql-iken theggam tafaska la bande dessinée deg ussan-agi kan, a Mass Qeddac. Oui, le festival-agi, la rencontre-agi, elle fait partie du programme du ministère de la Jeunesse et des Sports. Ça fait, en tout, il y a 25 rencontres au niveau national. Nekkni, nous ont chargé bac ad organiser le festival de la bande dessinée et la caricature. C'est la sixième édition. Ça veut dire plus de sixième édition. Chaque année, ça fait 6 ans qu'on organise le festival-agi. Yebda, c'est vrai, yebda cwiya difficilement, parce que même la bande dessinée, la caricature, surtout la caricature, généralement, ça un synonyme, lɣaci ttwalin ccɣel pour les critiques, pour les, nekkni, non, nefka-as un autre cachet, nefka-as lmeɛna wayeḍ, nesteɛlem-itt i iqerra deg les maisons jeunes, acu lmeɛna la caricature, acu lmeɛna la bande dessinée. Et comme c'est un festival national actuellement, wwḍent-d confirmé pour les participations, 27 wilayas d-iceggɛen, u chaque wilaya tceggɛen trois participants, deg-s deux catégories d'âge, deg-s entre 13 ans et 18 ans, et 18 ans et plus, de la caricature, la bande dessinée. C'est un festival anda nekkni, généralement, chaque année ma t-nexdem, c'est une réussite totale. D'ailleurs, inchallah, ma yella yeḥya Rebbi, inchallah, ma iɛeddi le festival, ad nruḥ ad nprésenter le bilan daki. Inchallah. Quelque part, les wilayas i d-yettasen, ur d-qqar ara kan les wilayas i d-iqerben, au contraire, il y a des wilayas i d-ittruḥun, c'est le sud, il y a des wilayas, c'est l'est, il y a des wilayas de l'ouest. Sur le plan organisationnel, nekkni aql-aɣ newjed, il va se dérouler au niveau du centre de loisirs scientifiques. Les moyens financiers, les moyens humains et matériels, tout, kulci yewjed. Et comme on a l'habitude de l'organiser, uɣal, inchallah, la réussite ad tili xir n wakken nexdem l'année passée. Le nombre de participants, généralement, au minimum, nesɛa 100 jeunes i d-yettruḥun. On les prend en charge pendant 5 jours. En plus de concours, nxeddem-asen aussi des sorties, de visiter la ville de Tizi Ouzou, ad ruḥen aussi ad visiter le village le plus propre di Buzgan. Balak ad ten-nawi le nouveau stade, 50 000 places, i yellan di Tizi Ouzou. Ça veut dire, entre-temps, il y a un autre programme, anda ad issinen la Kabylie. Pourquoi ? Parce que généralement, ttasen-d ijdiden, des jeunes, la première fois d-ruḥen à la Kabylie, la première fois d-ruḥen à Tizi Ouzou, on profite de l'occasion, il y a le festival, il y a le concours, il y a aussi tḥewwas, amerreḥ. Akka, Mass Qeddac, qqaren-as tifuɣla, akka, la bande dessinée, qqaren-as akka. Akka, xaṭer nekkni daɣen la bande dessinée, xas nezmer ad d-nekk, tella akka tura ɣur-neɣ di Lezzayer, xas akka mačči aṭas i wasmi i d-yettili akka tifaskiwin-agi, xas akka tella tafaska taɣelnawt i d-yettilin dagi di Lezzayer, tagraɣlant i d-yettilin dagi di Lezzayer, tettili tettuɣal-d yal aseggas, amat la coordination, akken ad tilim ad txedmem yid-sen. Généralement, tagraɣlant, c'est des professionnels. C'est des professionnels, c'est un festival international. Donc, on est beaucoup plus, c'est des amateurs, mais qui maîtrisent bien l'activité. Twaliḍ les œuvres-nsen, acu xedmen, atan xedmen akka des photos, les photos, xedmen, xedmen, c'est des professionnels, d imecṭaḥ di leɛmer, c'est des adhérents, les maisons jeunes. C'est des adhérents, ça veut dire, xedmen, ttɛlimen, c'est maisons jeunes, mais ma twaliḍ acu xedmen, c'est facilement de participer des festivals internationaux. C'est des activités. Llan déjà kan a Mass Qeddac wid i yettekkin yakan, wid iruḥen déjà? Oui, l'année passée, win i yewwin d'ailleurs le premier prix plus de 18 ans, il a participé au festival international, on est classé troisième. Aseggas-agi newwi-t-id comme membre de jury. Il dépasse l'âge, newwi-t parce que c'est quelqu'un de compétent, un vrai artiste, nna-as ruḥ ɛawen-aneɣ en tant que membre du jury. Et tellement de l'activité i ḥemmel, je suis disponible, ad xedmeɣ, ad ɛawneɣ, il y a pas de souci. Même l'encadre, même l'activité qu'au niveau d'autres maisons de jeunes. Voilà, c'est quelque chose, nekkni, c'est vrai, au départ, on a hésité avec le festival, la bande dessinée, la caricature, mais neẓra l'engouement, neẓra belli imecṭaḥ ḥemmlen-t. D'ailleurs, nwali kan, généralement, au minimum, les 100 participants, ttasen-d si les wilayat nniḍen. Bɣa les jeunes de Tizi Ouzou, de la wilaya de Tizi Ouzou, d-yettasen, nettkemmil-as même l'activité nniḍen, un autre style, c'est le manga. Xedmen, yeɛni, et pour l'instant, ça se passe très bien. Ad d-iniɣ akk tiwaculin, ad sent-tsiwleɣ non seulement le jour même, et des CLS, le centre de loisirs scientifiques i d-yusan di Tizi Ouzou ville, ad d-awin arraw-nsen pour l'activité nexdem akken, en même temps, il profite ad iwali les expositions, ad iwali ayen yeɛnan la caricature, ayen yeɛnan la bande dessinée, ou même ad yili contact avec les artistes nni ad d-iruḥen ad xedmen, ad yili contact yid-sen. Aqra, il suffit juste ad yawi lḥaǧa, ad k-in-yefk un crayon, il commence, ad tt-iḥemmel. Mass Qeddac, ad d-ilin isaragen, ad d-ilin des conférences, peut-être, wid i yessnen akka dɣa le métier-agi, Effectivement, programmé une conférence et deux formations. Deux formations pour les adhérents des maisons de jeunes du sein de la wilaya de Tizi Ouzou. Parce qu'on demande que les directeurs, deux, trois jeunes, widak ixeddmen les arts plastiques d'une manière générale, ad sen-nexdem une formation théorique et pratique. On profite des 5 journées, c'est ce qu'on a fait l'année passée, u ḥaǧa teffeɣ-d bénéfique parce que, bah, le résultat nufa-t au niveau des maisons de jeunes. Il y a des maisons de jeunes lancent l'activité, la bande dessinée, la caricature, d iswi amezwaru, parce que il suffit, ad nexdem un festival, on dépense combien d'argent ? Umbeɛd, après, mi ifuk le festival, ulac les maisons de jeunes, c'est pas l'objectif, ad nexdem un festival, ilaq ad t-naf au niveau des maisons de jeunes. Les maisons de jeunes, est-ce que wid i d-yeffɣen lǧiha n temnaḍt-nni yakan, neɣ anda i d-yeffeɣ yezmer ad yettekki? Non, ça dépend de l'adhérent anda yella, la commune anda yezdeɣ. Ma yella yezdeɣ di Tizi Ɣenif, ibeɛd la commune Tizi Ɣenif, et on le prend en charge dinna. Ça dépend parce qu'il peut pas se déplacer. L'essentiel, nekkni, c'est vrai, on a peu de moyens au niveau des établissements. Nesɛa des problèmes akka, mais ur nhedder ara fell-asen. Tellement nḥemmel lxedma-nneɣ, sur lmacakil-nni, ma jeune ma d-iruḥ, ur s-nhedder ara f problème, neɣ s-nini ixuṣṣ-ak, au contraire. Arwaḥ, on te prend en charge, ad k-d-nmudd ayen teḥwaǧeḍ, ad yefreḥ les parents, parce que même les parents seqsan arraw-nsen, amek txedmeḍ, acu, ma s-ihḍer, s-yefka un langage positif, j'ai été bien pris en charge, ccix-nni Warid akka, ttasen-d umbeɛd par curiosité, il y a des parents, ttruḥun, ttwalin qu'est-ce qui se passe. Dans l'ensemble, amdan, ça se passe très bien. Ncallah, tameɣra-agi, tafaska-agi aussi, tɛeddi très bien. Tin ad d-yilin ass n larebɛa, a Mass Qeddac. Ass n larebɛa-agi, ncallah, c'est l'accueil des participants. La cérémonie d'ouverture est prévue pour le jeudi. Ça veut dire on a jeudi, vendredi, samedi. Et le 31, c'est la cérémonie de clôture, c'est le dernier jour. Voilà. Akka, ncallah, ncallah, ahat ad nuɣal ad nḥawec kan ayen, neɣ ahat ar taggara, Mass Qeddac. Win icudden yakk i tama-t ɣef les ateliers neɣ lwercat yakan i yellan deg ussan-agi imuras i warrac imecṭaḥ, am i tenniḍ akka belli les parents atan slan yis-sen, win mazal ur d-iruḥ ara, atan tiwwura ɣellint i wakken ad d-iqerreb, i wakken mmi-s daɣen ad d-yas i wakken ad iwali d acu i iḥemmel, d acu i yebɣa, i wakken ahat ad yuɣal ad ixdem deg-s akken iwata daɣen, tin ahat ar yaf ar zdat di tudert-is. Oui, parce que c'est question d'objectif. Donc, avec le temps, les enfants d-yettruḥun ɣur weḥd-sen à les maisons de jeunes. Tura nni-as, pourquoi pas, ur ttkemmilet ara. Nwala des familles, tilawin ixeddmen ara, bac kan ad tefhem, ad d-tawi mmi-s, ad teqqim en même temps des maisons de jeunes, ad teqqim weḥd-s, mmi-s atan dans un atelier ixeddem, nettat teqqim di berra weḥd-s. Nni-as, pourquoi pas, tkeččem ara l'atelier, ad teqqim yid-s. En même temps, ad txedmem, même amecṭuḥ-nni ad yefreḥ ma d-iẓer les parents akka yid-s. Newweḍ ar wakken, mačči, on n'a pas pu le généraliser, c'est question. Mais il y a des maisons de jeunes, anda même tiwaculin xeddmen, et sɛan l'embarras du choix, sɛan plusieurs activités. L'activité tebɣiḍ ad txedmeḍ, tella. L'activité tebɣiḍ ad txedmeḍ, tella. Et c'est pour ça que neɛǧeb lḥal, nesɛa même des adhérents ixeddmen plusieurs activités. Ṣṣbeḥ ixeddem akka, tameddit ixeddem, lebɣi d iqrar, ḥemmlen ad leɛben, ḥemmlen. En attendant, d'ailleurs, il y a des parents, qqaren, thella deg-sen, neẓra à partir du 7 janvier, dans le rythme de l'école et tout, c'est une grande différence à l'école. Mačči kif kif, xas tella une complémentarité, mais lxedma neɣ lxedma n l'école, c'est différent. Mxalef. Mxalef amat ta tkemmel. La manière, c'est la méthode de travail. La méthode de travail, nekkni, on laisse le choix les enfants. Di lɛada, di ktad, di xmayen yebɣa, mais di l'école, c'est clair. Bla ma nettu daɣen, axaṭer llan warrac amat ur xdimen ara di lakul. ur tettun ara leqraya-nsen. Oui, il y a des cas, i nettɛawan di leqraya, au niveau des établissements, ma nwala niveau-nsen, gal ixuṣṣ l'arabe, ixuṣṣ maths neɣ le français, llan des enseignants dinna, nettɛawan-iten, indirectement, quoi, parce qu'on n'a pas le droit ad nesɣer, mais nettɛawan-iten, u en toute franchise, nekkini aussi, acu i yi-ferḥen, ma seqsaɣ akka des collègues, les directeurs de maison de jeunes, ma thedrem akka, twalam les bulletins, twalam les moyens, anda teẓreḍ akk la plupart lhan i la moyenne, safi qqaren. Qqaren, et c'est, par contre, widak qui ne fréquentent pas les établissements de la jeunesse, ur ttafen ara, parce que ad yeqqim kan di livret-nni, ad yeqqim kan di les leçons i ixeddem di l'école, mais ma la s-défouler, il fréquente d'autres jeunes, d'autres enfants, ixeddem d'autres activités, telha-yas mliḥ. Akka, ar taggara, ad ǧǧeɣ awal n taggara, Mass Qeddac. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef leɛraḍa, ad d-iniɣ aussi, ad sellmeɣ, semḥeḍ kan ɛla kulli ḥal, j'ai pas l'habitude, mais ad d-iniɣ ɣef twacult-inu, soit Mido, Mélissa, Cyrine, et bien sûr la maman, sinon ad tezɛef fell-aneɣ. Yemma aussi, daɣen, sellmeɣ fell-as. Et surtout, monsieur le directeur de la jeunesse et des sports de l'AED de Tizi Ouzou, monsieur Aziz Taher, xedmen un travail, yani, important, et même un travail important. Et puis aussi, sans oublier de toujours remercier les cadres de la jeunesse, tanemmirt-nwen ɣef wayen txedmem. Tanemmirt-ik daɣen keččini i d-yerzan ar ɣur-neɣ, i d-yusan daɣen, i d-yefkan akka ttfaṣil-agi, ahat n yisallen akka i yimdanen, iwakken ad d-qerben ar ɣur-wen, iwakken ad d-asen d arrac daɣen, ahat d tagnit daɣen, iwakken ad snernin tamussni-nsen, u leqdic-nsen daɣen, deg iḥricen yemxalafen. Akka, Mass Qeddac. Barakallahu fik. C'est très gentil. Nekkni tiwwura akk les établissements fetḥent, wi d-yusan merḥba yes. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, leḥbab imeddukal, akka d-nessaweḍ ar taggara n tedwilt-nneɣ n Merḥba n wass-agi-nni. Yasni, tanemmirt i umsufeɣ n tedwilt, Muḥemmed Ḥeddadi. Tanemmirt i Suhila daɣen i yellan ɣef uqerruy n tedwilt-agi, Ɛimad Darḥamun i yellan ɣef script-a, yakk wid i d-iqedcen yid-neɣ, studio 5, yal yiwen s yisem-is di la régie, studio 2. Ad nemlil yid-wen tikkelt nniḍen, ǧǧiɣ-awen talwit.